Doix zuqc mbuo fu'jueiv hnangv sipv mienv wuov, doix naaiv miuc hnangv. Siou haaix mbaih haaix siou hlorv nzoih zormx nzoih jaax-zinh cien hungh wuov paaiv doix juiz nzoih jaax-zinh. Cong-mengh zunv daaih, zinh mengh zunv daaih guangc. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv lungh qangx dongh beix gueix cui zienh zan setv se cui ding cui guv cui cai cui doix, muoc cai muoc doix cui cai cui doix. Fuqv-loqc faaux mienh nor wuov, mbuo zungv mv jangv zungv nzueic loh. Cui jienv cui leiz, cui jienv cui nyaanh. Haiz gu'nguaaic lungh zaangc hleix oc, hleix naetv jienv benx norm zouv mbong nyei gu'nguaaic, daaih duqv mbuo norm zouv. Haiz mbuo naaiv baamh gen benx fin-mienh nyei zouv, hinc aeqv, gu'nguaaic zouv mouh dinc oc. Goux cien goux ceqv, hnangv nor goux bun meih mbuo bangc, mbuo maiv maaih deic-bung, mbuo zuqc maaih miuc bun zuangx mienh bangc. Ninh mbuo gorngv buatc yie mbuo nyiec guoqv wuov, yiem norm miuc nyei mienh mingh. Mbuo yaac buatc mbuo yaac daaih duqv maaih hnyouv nyei, yaac mbuo maaih gong-daqv maaih deix buonc dingc aqv. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gapv norm video fungx faaux naaiv hnangv gorngv mienh muoz mbuo eix duqv zungh mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh janx nyei 4 hlaax saeng-5 2026 wuov mbuo mienh nyei 2 hlaax 18 wuov hnoi oc. Yie mbuo mienh muoz gapv jienv yiem wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc tengx ong-taaix orn zouv paaix lingh maaiz deic wuov oc. Naaiv jaa-fin wuov zeiv oc naaiv. Dapv deix yaac se hanv deix sienh sang yaac se kaav luc baav gaaix daic wangc yaac se duqv zunh suiv jouv daic wangc. Yaac se ziouc daaih nyic daaih zic hanv daaih longc zic naaic longc san yaac se zongx zengx yaac se gaav naaic naaiv jienh. Naaiv yaac se gaengh aanx. Mv norm naaiv Tin-Hungh nyei dieh wuov norm. Jaax-jaa hoc hoz bun mbuo dauh yangh nor jiex liuz dauh dauh gorngv zornc jiem zornc nyaanh, yaac ziouc gorngv wuov yungz jai yungz dungz zornc jiem zornc kuv zornc longc dauh dauh duqv. Yaac se loz-hnoi orn zaangc yiem naaiv, yaac se zong guoqv, yaac se deic-bung orn zaangc yiem naaiv. Yaac se deic-bung orn zaangc yiem naaiv, yaac se Liaauh Guoqv, yaac se deic-bung Taiv Guoqv, deic-bung yaac se ziouc daaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung haaix ndau. Yaac se orn zaangc, yaac se maaih, yaac se bienh bung deic-ziouv jienh mienh. Ziouv hungh buoz mouh zuangx singx lomh nzoih, dauh ong-taaix jaa-fin mbuo yaac se zuangx singx, yaac se deic-ziouv jienh mienh zuangx singx dauh. Dorngh dangc yaac se zungv daaih baac mienh muoz jaa-fin, yaac se mienh jaa, yaac se mouh dorngh dauh mienh jaa-fin wangc zuangx. Nyanc ka'bun juangv daaih. Laengz zingh mienh youz tengx yie saauv zeiv fiev hnyangx zic jaa-fin nyei mbuox. Mbuo mingh ka'bun kuv oc. Mv zuqc maaiz duqv nyanc. Mv dauh naaiv taux daaih nyanc lungh ndorm hnaangx ndaangc. Mbuo mingh duqv gaengh aamx yie deix dengx kuv. Naaiv wuov yietc ganh nyanc nyungc wuov aqv. Kapv nyungc duqv. Nyanc kapv nyungc. Laengz zingh. Ndorm nziouv gauh buatc feix wuov sin mienv, hitv ninh zueiz naaiv nzaaux douz. Naaiv dauh, naaiv dauh meix wuov. Naaiv sin mienv nzaaux douz mbuo. Mv dauh naaiv ndau wuov nziouv dingc aqv, hnoi taux nzaaux douz aqv. Naaiv norm daaih nzaaux naaiv maaih jaax-zinh hoz hitv aac. Hmuangx zuqc se bueix naaiv zuov nzaaux aqv. Hnangv nor, yie hmuangx mingh lamh mbong aqv. O, deix naaiv jaang nor oc. Jaang njang hnangv nor ninh gorngv. Dungx bangv nor. Naaiv ninh mbuo zouv ka'bun nyei dorngx daaih naaiv oc. Ka'bun torng. Naaiv zin oc. Zin da'sen oc. Zin da'sen. Kuh maengc dauh cauv haaix nyungc? Caa wuov natv. Caa wuov natv oc, dauh aac. Dauh zinh za'cen dauh caa wuov natv. Ninh mbuo jienh houx lorz duqv buatc gong zoux houx. Deix yie naaiv gorngv gouv naaiv ninh mbuo. Hiuv duqv ninh mbuo gorngv haaix nyungc gouv mv bei. Gorngv Janx-Laauv gouv. O, gorngv Janx-Laauv caux Janx-Taiv gouv. Yie jiex huaav mangc gaax ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo a'ndorm nziouv gorx, ga'sie taux naaiv daaih yie taux daaih zungv buatc ninh mbuo zoux ziangx lai-hnaangx aqv. Hello, baengh orn ndorm, baengh orn ndorm. Uv, naaiv janx-biauv lai gaax ninh mbuo nzaaux ziangx nzengc daaih jienv naaiv. Carrot haaix nyungc ninh mbuo yaac guetv ziangx nzengc daaih loh. Wuov gu'nguaaic ninh buov jienv lai aqv, ziex caeng nyei faix mangc gaax. Naaiv buo korqv, yietc korqv, i korqv, buo korqv, ninh mbuo buov lai, buov nyungc bei. Hello, baengh orn ndorm oc. Mv bung naaiv ninh mbuo zouv lai-hnaangx dorngx. Iu, daaih nziouv gaax ninh naaic wuov nzaaux bienh wuov. Ih ndorm ninh nziouv gaax yie daaih taux naaiv duqv buatc ninh beu auv nzaaux bienh loh. Gu'nyuoz naaiv ninh mbuo zouv norm waanc nyei ga'naaiv ziex caeng ziex nyungc nyei oc, se. Uv, gaax ninh mbuo zoux mv deix naaiv pink aqv, ninh mbuo zoux ziangx naaiv dangh ninh mbuo zouv loh naaiv. Naaiv gu'nyuoz mv deix ninh mbuo naaiv zuqv lui-houx oc. Naaiv ninh mbuo naaiv zuqv lui-houx. Naaiv fungx nyaam a'hnoi taux daaih, lungh ndorm nziouv. Ninh mbuo yie, mv baac lai dorc. Mbienv ga'naaiv, mbienv ga'naaiv, mbienv ga'naaiv. Zien daaih nzueic aqv. Zien yaac, zien yaac baeqc gorngv. Yie naaic meih nzueic jiex maaiz fai? I muoz-sieqv oc, aav dauh domh dorc, aav dauh nziec lai oc. I muoz-sieqv. Ninh mbuo zouv norm waanc oc. Mv norm naaiv ninh mbuo zienx jienv ka'bun, mv deix naaiv lai-zorc oc, ninh mbuo hluqv ziangx nzengc daaih loh. Norm naaiv gaam. Mv deix ninh mbuo nqa'haav taux, ih naaiv buov hun. Hello. Baengh orn ndorm oc. Naaiv ninh mbuo naaiv laanh lungh ndorm hnaangx mv deix. Gaav liangc fen wuov ninh mbuo, gaav liangc fen camv go. Haaix dauh zoux daaih? Haaix dauh zoux liangc fen daaih? O, nyei youh diex dorh lai dorh ga'naaiv ndaang daaih naaiv. O, hitv ninh mbuo zueiz naaiv souv naaiv gorngv waac hnangv. Lungh ndorm nziouv, lungh ndorm nziouv. Nzueic gau, ih ndorm ninh naaic beu ganh nyungc gorngv beu. Beu ganh nyungc gorngv beu. Beu domh zuangx gorngv beu. Ceix nyaam nyei ganh beu nyungc gorngv beu. Janx-Taiv mienh oc yie. Gorngv beu naaic fih hnangv yietc dauh beu daaih yietc nyungc. Nyei gouv nyei gorngv-baeqv naaic mbu'ziex nzunc yietc fih hnangv gorngv mv joux yietc deix mv baac naaiv. Naaiv nyei gouv naaiv ninh ganh beu doqc naaiv. Mv zeiz hnangv yie mbuo nor, zoux ziangx topv hnangv ninh gengh ninh ganh beu mv dauh. Yie haiz ninh mbuo gorngv gouv muonh gauh haiz hi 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 nyei daaih mangc nor daaih taux ninh mbuo zaqc hi baac mi'aqv. Naaiv laanh lungh ndorm hnaangx loh mienh muoz aac. Sienx oc. Nyanc maiv sienx nor. Hello. Dorh jienv ga'naaiv ndaang daaih juoh. Gouv. Dorh jienv ga'naaiv ndaang camv gauh laengz zingh camv. O, nziepc maac mbuo dorh jienv ga'naaiv ndaang haaix daaih? Aengx dorh jienv, o, dorh jienv nziepv lorngc mbaeqv, dorh jienv jorngv dorh ga'naaiv ndaang. O, naaiv muangx mbuo zoux ndau wuov mix nut naaiv ndaang gau wuov, jangx ninh mbuo caauv wuov. Naaiv yietc zeiv mbu'ziex. Gorngv yietc zeiv buo ndorn naaic. Mv baac hietv daaih mbuo maeqv ga'naaiv ndaang camv gau. Jiex bung. Lauh deix mv buatc niaa. Meih longc i diuh, longc diuh biaa, longc diuh juqv nor. Longc lengc-hopv naaiv ninh gorngv. Biaa wuov daaih aengx zoux lengc-haac daaih nyei. Biaa wuov daaih lengc-haac. Juqv wuov aengx lengc-hopv. Meih mv zeiz zoux zinh, meih zoux haac zoux lengc. Tengx ninh mbuo yaac se zuqc daaih orn mouh ceix zouv, yaac se yuang mouh ceix zinc. Tengx gau yaac se mouh dorngh doh zeic, yaac se mouh biv buonc mienh. Laah mouh biv zic yaac se hnamv zengv buonc. Mouh i yaac se mouh, yaac se mouh daaix mouh longc. Bung yaac se orn zuangx yiem naaiv yaac se zuqc daaih Biauv Guoqv yaac se deic-bung. Biauv daaih Taiv-Guoqv deic-bung yaac se zuqc daaih yiem gen zuangx fingx lomh nzoih. Hnamv daaih yaac se dorh maaih yaac se mv daaih yaac se buonv faang div zic guon mienh baac gaaix. Maeng nzueic haic naaiv. Maeng duqv nzueic gorngv coux ndie-baeqc naaiv gengh coux duqv nzueic haic. Naaiv fei mbaaix nor wuov, fei mbaaix. O, nzueic haic, deix siqv yietc siqv duqv nzueic gorx. Muonc gorx. Wuov baac zinh mv daaih jienv mbienx liaa naaiv, dix mbienx liaa, jienv mbienx zinh baamh baamh njienx, janx baac bangc dangc zinh daaih daaih dingx njiu kuv dih zinh, zuangx gorngv taaix duqv gaax zinh daaih haac mbuo haac bun kuv gaax zinh, muoz rongc dungz, muoz bien muoz baav muoz gaax muoz zorqv lih ndaauv, yaac hngongx yaac zeqv yaac naanc paan, jienv mbienx zinh baamh zinh duqv baamh baamh duqv baamh guaix, jienv jaax maiv soh hnaangx loz jienv. Wuov baac zinh mv daaih jienv mbienx liaa naaiv, dix mbienx liaa, jienv mbienx zinh baamh baamh njienx, janx baac bangc dangc zinh daaih daaih dingx njiu kuv dih zinh, muoz ndorngc muoz dih, muoz bien muoz baav muoz gaax muoz zorqv muoz liaa, muoz ting muoz bueix dih ndaauv, yaac hngongx yaac zeqv yaac naanc paan, jienv mbienx zinh baamh zinh duqv baamh dangc, baamh baeqc jienv jaax maiv duqv gorngv. Wuov daaih yie haac gorngv aqv, daaih yie hnangv baac, baamh baeqc jienv jaax maiv duqv zuqc haac. Wuov daaih yie haac gorngv aqv, daaih yie baac, baamh baeqc jienv jaax gorngv baac. Wuov daaih zaqv haac gorngv aqv, daaih zaqv mv baac, duqv baamh baeqc, duqv baamh baeqc jienv jaax gorngv. Wuov daaih ziex haac gorngv aqv, daaih ziex baamh, duqv baamh baeqc, duqv baamh baeqc, baamh gong baamh muoz, jienv jaax maiv duqv gorngv. Ziouc daaih yiem ganh zongx, Deix naaiv ninh mbuo kauv jienv แถว daaih zoux donation. Yie maaic duqv daaih laengz zingh aqv. Mv deix naaiv ninh mbuo naaiv fiev donation. Mv deix naaiv ninh mbuo fiev. Naaiv ninh mbuo donation oc, cuotv nyaanh biou fim zoux gong-daqv oc, bieqc miuc oc. Deix naaiv ninh mbuo kauv jienv แถว naaiv ninh mbuo zoux gong-daqv oc, bun nyaanh bieqc naaiv miuc zoux gong-daqv oc, ninh mbuo kauv zorqv แถว naaiv. Okay. Number 20. Number 21. M'jangc dorn nyei naaiv. Naaiv ninh mbuo Mbaih naaiv mangc mborqv jaux. Mborqv buo norm jangx mv nqenx. Hnangv nor. Jienv zingh daaih liuz daaih ziangh buonc, namx bangc ndaangc yie daaih ziangh buonc, ziqc baac ziqc liuz daaih ziangh buonc. Dongh bangc daaih liuz daaih ziangh buonc, namx bangc ndaangc yie daaih ziangh buonc, ziqc baac ziqc liuz daaih ziangh buonc, baac bangc baac yie daaih ziangh buonc. Dongh yangh dongh yie daaih ziangh buonc. Jienv zingh dongh baac ndamv daaih ndamv buonc ndamv tuv lorngh, ndamv baac ndamv buonc ndamv tuv yungz mungh ndorngx, yungz zingh mungh ndorngx, yungz zingh mungh ndorngx, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx mungh ziqc gaax njienx, mungh ziqc gaax njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv buonc loz lorngh. Jienv zingh ndamv baac ndamv baac ndamv buonc yangh, ndamv baac ndamv buonc yungz, zingh mungh laangh, yungz zingh mungh laangh, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx mungh ziqc gaax njienx, mungh ziqc gaax njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv buonc loz yangh. Jienv zingh ziqc baac ndamv baac ndamv buonc mbiouh, ndamv baac ndamv buonc zingh mungh mbiouh, mungh zingh mungh mbiouh, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv naaiv daaih njienx loz yangh. Jienv zingh baac baac ndamv baac ndamv buonc zingh, ndamv baac ndamv buonc ndorngx mungh zingh mungh ndengc, yungz zingh mungh ndengc, mungh zingh mungh bueix, zuiz njienx yaac mungh, mungh ziqc gaax njienx, mungh ziqc gaax njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv zongh loz maengx. Jienv zingh dongh yaac ndamv buonc yuonh, ndamv baac ndamv buonc yungz mungh maanc, yungz zingh mungh maanc, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, mungh bueix ndeic ndaangc, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh daaih njienx loz yangh. Yungz zingh daaih njienx, ndamv buonc buonc naaiv, ndamv buonc buonc, ndamv baac ndamv buonc zingh mungh maanc, mungh maanc zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh daaih njienx loz yangh. Ndamv buonc zingh aqv, ndamv buonc zingh, ndamv baac ndamv buonc zingh mungh tengx, zingh mungh tengx, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv zongh loz maengx. Ndamv buonc nyaangh aqv, ndamv buonc nyaangh, ndamv baac ndamv buonc zingh mungh laangh, yungz zingh mungh laangh, zingh mungh njienx, mungh ndorngx mungh njienx, zuiz njienx yaac mungh daaih ziqc ziqc zingh dorh dorh cuotv zongh loz yangh. Ndamv buonc ndamv daaih, ndamv buonc aac, ndamv buonv aac, ndamv buonv ndamv aac, ndamv buonv ceix mborqv ndaangc, coqv cing mborqv dorngx, cing mborqv njienv mborqv njienv, cing njienv mborqv dorngx, gaax cing njienv zunc dorngx, gaax cing njienv mborqv dorngx. Yaac zeiz daaih yietv dongh dongh, yaac zeiz daaih yietv naaiv zeiz ceix diex, yaac zeiz dingh daaih dorngx dingc yietc banc yangh jaax njormh zorqv ceix zorqv mungh ndorqc mungh yienx, yangh jaax witv zinh, mungh cing mungh bueix mungh guaan mungh zuov, yangh jaax witv zinh, jienv daaih wuic wuic zanc zuangx zinh zoux lorh yangh zinh daaih wuic zanc zuangx zinh banc, mbaeqc daaih hnangv janx baaix. O jienv zengv daaih daaih liuz daaih ziangh buonc, daaih dingc daaih liuz daaih ziangh buonc, ziqc bangc daaih liuz daaih ziangh buonc, baav bangc daaih liuz daaih ziangh buonc, dongh yangh daaih liuz daaih ziangh buonc. O jienv zengv zong jaax ndamv maaih ndamv buonc, jienv zengv lorngh ndamv maaih ndamv buonc, ndamv duqv ceix mungh ndorngx, dongh dingc mungh dorngx ceix mungh njienv, mungh ndorngx mungh njienv ceix njienv mungh ziex gaax zinh, mungh ziex gaax zinh ceix ndorngx yaac dongh gaax ceix njiec zunc dorngx daaih ceix buonc loz lorngx. O jienv zengv ndamv baav ndamv maaih ndamv buonc ndiangx, ndamv maaih ndamv buonc ndamv duqv ceix mungh ndaangc, dongh dingc mungh dorngx ceix mungh njienv, mungh laangc mungh njienv ceix njienv yaac dongh gaax ceix njiec zunc dorngx daaih wuov ceix buonc loz nyaangc. O jienv zengv diqv baav ndamv maaih ndamv buonc zengv, ndamv maaih ndamv buonc ceix mungh tengx, ceix tengx mungh tengx ceix mungh njienv, mungh ndorngx mungh njienv ceix njienv yaac dongh gaax ceix njiec zunc dorngx daaih ceix buonc loz mengh. O jienv zengv baav baav ndamv maaih ndamv buonc yuonh, ndamv maaih ndamv buonc ceix mungh maanc, tengx mungh maanc ceix mungh njienv, mungh ndorngx mungh njienv ceix njienv yaac dongh gaax ceix njiec zunc dorngx daaih ceix buonc loz yuonh. O jienv zengv zong jaax ndamv maaih ndamv buonc njoux, ndamv maaih ndamv buonc ceix mungh youz, ceix tengx mungh youz, youz zengv daaih youz zengv daaih youz zengv daaih guanh zengv daaih yaac jaax njormh zorqv ceix zorqv jienv zorqv jienv oc. Ngorc ndorngh jienv daaih zinh zunv ndorngh jienv yaac gorngv ndorngh maengc yaac jienv jienv mungh baengh mungh baengh fingx zuqc njuov mungh jienv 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 kuv jienv zunv jienv jienv bingx ndiev bun jienv dingh buangv zorqv kuv mienh zorng mienh ndaangc mienh goux jienv mbiaangx maanz waac tongx mienh nyei oc. Maiv mienh nyei zeiv bun nzoih zaah, maaih dauh zaah, maaih ndongc mbuo gaengh dongh buov oc. Oix zuqc gorngv waac naaic gaax ninh mbuo haaix dauh hnangv wuov microphone. Bun nzoih nzengc zaah. Bun wuov ninh mbuo taux ziangh hoc buov zeiv nor, wuov ninh mbuo buov jienv ndaangc hnangv, mv baac mv gaengh baac ziepv lorqc liuz aqv. Zeiv camv lorqc nor, buov jienv ndaangc zuqc haaix dauh mv gaengh bun wuov kuv dorh daaih aqv. Meih wuov ih zanc mv norm naaiv aengx gong zuqv oc. Gong zuqv, haaix dauh buov zeiv zuqc deix liuz mbuo cingx daaih maaih dorngx baaix. O, daaih hnangv nor oc. O, ok, aav dangh mbuo daaih baaix gong zuqv. Nyungc mv zorc ni meih wuov aqv. Mv zorc naaic mbuo cingv mbuo zingh nyeic bingx, cingv nzanc mbuo haengh zinh zuqc zong orqc daaih mbuo daaih zinh naaiv jiex zipv jiu weic mbuo laengz zinh laengz zeiv bun mbuo yiem naaiv tengx mbuo ong taaix mbuo orn mungh ceix zouv hnangv. Liuz mv deix nor bun mbuo nzuonx ndiev yuangv hoc ninh mbuo daaih cui ding cui kuv, jiex zipv jiu weic mbuo zinh mingh zipv mbuo. Mbuo hnangv mbuo nyei biauv zoux lorh nor mbuo mv zorc naaiv mbuo mbienc daaih ceix zuangx, mbuo mv zorc naaiv mbuo cingv haengh sic ca'jiex. Wuov zuqc maaih cingv mungh baeng, mungh baeng daaih cui zinh zanc zeiv bun guan luangh, zanc luangh zanc maeqc. Mv zorc naaiv cingv mbuo biauv mbuo, mbuo daaih maac mbuo cingv mbuo zuqc zong orqc daaih hengx beiv baamh zingx zuangx zingx mbuo daaih zipv jienv naaic daaih mbuo goux jienv norm hinh zouh daanh naaiv, yietc ziepc mienh zingh i ziepc mienh kuv. Yiem naaiv buangh daaih mbuo maaih bien saeng zong maengc nyei nzipc zouv mbuo mbenc daaih, mv daaih maac mbuo ong-taaix mbuo loz-hnoi maaih dorngx, mbuo yaac mv maaih dorngx daaih zaangc, zaangc zinh mbienc juov ndiev gorngv horh zeiv buoz maaih zorqv benx, mbuo orn mungh zorc zouv ceix zouv guan luangh guan maeqc, daux luangh daux maeqc, gamv luangh daux maeqc, zanc luangh zanc maeqc hnangv nor. Liuz lorqc, mbuo baac naaiv se mbuo gorngv mbuo baac mv fu'jueiv, maaih cong-mengh haic. Mbuo ceix cun mbuo nyei cong-mengh daaih bun mbuo hopv liuz bun mbuo mangc gaax dauh dauh maaih deix hnyouv zoih. Mbuo zoux nyei se zuqc maaih hnyouv zoih. Zoux zaangc yaac zuqc longc hnyouv zoih. Zoux zengc zong nzipc zouv zuqc longc hnyouv zoih. Dorh naamh daaih nyei zuqc longc hnyouv zoih. Haaix nyungc mbuo zuqc longc hnyouv zoih cong-mengh. Mbuo se gorngv ceix zanc zingh bun mbuo. Meih wuov zanc naaiv mbuo tengx ong-taaix orn zouv naaiv mbuo daaih hnangv gorngv bieqc biauv mienh oix zuqc zoux ndongc haaix, ndongc haaix สำคัญ, ndongc haaix important, mbuo nyei zuqc zong hei douh naaiv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic. Mbuo nyei hei douh mbuo gorngv zengc zong nzipc zouv dongh naaiv. Maaih bienh zengc zong maaih i nzipc zouv dongh naaiv. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv lungh hnyangx dongh beiv gueix cui zienh zan zeiv se cui ding cui guv cui cai cui doix, muoc cai muoc doix cui cai cui doix. Duqv nzunc ong-taaix cui duqv mbuo maaih dorn maaih jueiv. Mienh gorngv yietc duic jiex liuz i buic zengc zong, i buic jiex liuz buo buic zengc zong hungh i. Mbuo daaih maanc mbuo zuqc tengx ninh mbuo orn mongh zoux, orn mongh ceix zouv naaiv zoux. Yie maaih dorn maaih jueiv liuz buatc mienh janx zuqc dongh biauv nzaangc, janx zuqc biauv hlo biauv nzueic, yie zuqc zoux bun domh mienh yiem. Mienh maaih lingh maaih deic jangv, yie mv maaih yie zuqc cuotv zinh cuotv nyaah maaiz daaih camv lingh camv deic bun domh mienh yiem. Mbuo hnangv mbuo daaih taux naaiv daaih mbuo maiv nyaanh mbuo sau jeiz biangh dorngh yiem ga'hlen wuov janx mangc mbuo faaux mueic. Mbuo zuqc maaiz duqv biauv maaiz duqv ndau liuz aqv daaih yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei dorngx, mbuo nyei zeiv deic dorngx nyei naaiv. Mienv yaac duqv naaic, yaangh yaac duqv naaic, mienh yaac mangc duqv jiex mbuo. Hnangv nor ceix daaih mbuo cingx daaih orn dongh zouv naaiv, jienv jiex orn zouv. Mbuo mangc gorngv seng zouv hnamv dien hnamv maaic mbuo, yie mbuox mbuo, mbuo mienh aqv, cuotv seix daaih domh mienh dorh mbuo zorng ziepc buotv zorng duqv jaa bun mbuo liuz, domh mienh nzuonx seix Tin-Hungh zoux caeqv zoux sung fungx zong bun gemh, dorh faah zuqc buonc ziqc dorh mienh pai mbae orn zaangc liuz, mbuo aengx Tin-Hungh orn mongh zorc zouv ceix zuov pai lorh maaih deix bun jienv mbuo nyei fu'jueiv nyei ziepc weic mbuo domh mienh dorh gorngv mbuo nyei zingh lingh nzengc mbuo aqv. Yie nor domh mienh aqv, ninh mbuo zuiz jienv nyanc zuiz hopv cui mbuo hnangv nor. Dieh hnoi mbuo nyei dorn-jueiv a'hnyangx laaix suic mbuo zuotc jienv mbuo hnangv nor. Mbuo daic liuz zuqc mbuo fungx gong baac gemh dorh mbuo nyei hmuangv mienh domh mienh zaangc jienv tengx mbuo aengx camv lingh camv deix maaiz lingh maaiz deic bun jienv orn mongh zorc zouv zanc luangh zanc maengc nyei zanc hiuang deix maac taux buv jueiv dauh dauh horpc mbienv horpc eix bun bung deix ziouv maaih jaax daaih hungh duqv deix daaih duqv mbuo nyaanh liuz ninh mbuo cingx daaih ga'hlen naaiv yaac maiv daaih nzaeng nziex duqv mbuo cingx daaih benx hnangv. Mbuo cingx daaih zuqc nzipc zouv norm norm dorngx haiv guangc. Ok, hnangv gorngv yie bieqc hnyouv lunc mv baan naaiv orqc, mbuo domh mienh nzuonx seix mingh nor mbuo tengx ninh mbuo maaiz biauv bun ninh mbuo yiem, maaiz ndau bun ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyanc, liepc jin duqv jiex junx maaih laanh zinh zaaix mungh laanh bun mbuo. Hnangv ih zanc mbuo naaiv oix zuqc liepc maaih cie laanh ni maaih duqv yien nyungc horngh haaix nyungc hengh nyaanh jin bou liepc nzoih bun mbuo cingx daaih kuv nyei. Hnangv gorngv mbuo mv tengx ninh mbuo orn zouv mv maaiz lingh pai deic nor, da'hnangv mbuo yangh mienh nor yietc liuz mv maaih. Gaax maiv jiex maiv dungx maiv nyungc lui-houx maiv zuqv benx aqv. Cingx daaih zuqc mbenc lui mbenc hoz bun ninh mbuo. Hnangv mbuo hnangv nor tengx ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc aqv, maaih biauv yiem, maaih lingh maaih deic maaih jai. Meih mbeix domh mienh aac, meih zanc-zanc mbeix, meih orn buov nzunc zouv liuz domh mienh mv mbeix mv buatc mbeix. Ninh mbuo kuh yiem aqv. Yie orn div i buo nzunc zouv liuz pai nor maaiz deix liuz orn mbeix mv mbeix. Ndorm waac heuc guai heuc hnangv heuc mv mbeix. Hnangv nor, hnangv gorngv mbuo mv zoux naaiv nor ninh mbuo daaih mv duqv dorngx, mv maaih dorngx yiem ni orqc. Da'hnangv mbuo naaiv yietc liuz saauh yiem hnangv ni orqc, mv maaih mbuo ganh nyei dorngx. Maaih deix ninh mbuo hnamv dorngc liuz se mbuo pai lorh maaiz deix orn zouv maanc naaic ninh mbuo kuh yiem mbuo ninh mv cui mbuo mv zeiz. Mbuo zanc-zanc mbuo taux naaiv daaih mv maaih sponsor lapv mbuo yiem mv cui mbuo naaic mbuo hnangv yiem duqv mbuo daic. Zuqc maaih dauh mienh tengx mbuo. Mienh tengx mbuo. Laengz zingh mbuo ziouv kuaix yiem maah orn mbuo duqv. Laengz zingh meih wuov, meih wuov aac. Leiz baac zoih yaac se siau muic yiemc, siau muic koiv, siau faix nqaang, siau muic faam yaac se siau muic feix, yaac se ziouc daaih yaac se naaiv yaac se siau faix yaac se ziouc daaih. Mbuo mienh naaiv nzengc maiv mienh seng zouv, yie maiv dorn maiv jueiv nzauh haic, dongh naaiv nor maah, dongh zorc mienh. Dongh zorc mienh aqv. Mbuo maaih dorn maiv jueiv, mienh gorngv maiv zuqc yaac se ziouc daaih dongh naaiv. Naaiv 12 fingx wuov ong-taaix wuov. Naaiv mbuo 12 fingx mienh nyei ong-taaix zungv, wuov cingv ninh mbuo daaih zoux ziouv, daaih wuov laengz ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei orn mouc ceix zouv nyei zinh zeiv liuz, ninh mbuo duqv dorngx yiem, duqv biauv kuh yiem, zorc biauv zorc mouc dorngh mouc deic liuz ninh mbuo Cuotv naamh yaac se cuotv hnyouv, cuotv hnyouv, cuotv ceqv, cuotv Doix zuqc mbuo fu'jueiv mv haih sipv mienv wuov, daaih naaiv miuc naaiv, mbuo jaa-fin oix zuqc orn mouc ceix zouv tengx mbuo maaiz, tengx mbuo orn zouv wuov, daaih mbuo daaih gapv doic naaiv tengx mbuo orn zouv orqc. Yietc nzunc liuz, mbuo ganh nor biauv mbuo yaac mv zuqc nzauh heix, gorngv zuqc lorz mienh mbenc. Mienh zoux daaih naaiv gapv jienv doic naaiv zoux liuz daaih longx nyei, hnyangx-hnyangx zoux dauh dauh buatc longx nyei orqc. Daaih hnamv dauh dauh haaix dauh daaih zoux yaac daaih longx nyei. Naaiv daaih, ninh mbuo mv zorc mienv naaiv, ninh mbuo gorngv mbuo ganh mv haih zoux nor gengh haic. Se kaav bangc maaih naaiv miuc daaih, Tin-Hungh miuc daaih, mbuo yietc zungv zuangx mingh jienv naaiv, mbuo domh mienh muoz-doic haaix dauh nzuonx seix mingh, mbuo daaih naaiv ninh mbuo orn zouv bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv biauv yiem, maaih ninh mbuo ndau, maaih dorngx, maaih jai, maaih dungz, dungz njoh, maaih laanh haaix nyungc zinh nyaanh ninh mbuo duqv, ninh mbuo kuh yiem, ninh mbuo cingx daaih haih cui mbuo yangh mienh nor oc. Hnangv nor yie mbuo se kaav bangc maaih naaiv miuc daaih, yie mbuo se daaih naaiv miuc zoux. Jiex hnyangx se duqv daaih naaiv miuc zoux mbuo ong-taaix jaa-fin mbuo domh mienh mbuo nzuonx seix. Jiex liuz mienh muoz mbuo buatc liuz haaix dauh maaih domh mienh nzuonx seix ong-taaix mbuo, ninh mbuo mv gaengh duqv tengx orn zouv nor, daaih naaiv miuc juangc jienv zoux oc. Naaiv mbuo Iu-Mienh 12 fingx nyei, ninh mbuo maaih yiemc caux hiuv duqv gorngv daaih naaiv ninh mbuo orn zouv maaiz biauv maaiz lingh maaiz deic bun ong-taaix, maaih yiemc caux mv hiuv orqc. Nor ih hnoi yie ziux deix an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv buatc oc. Hitv ninh mbuo buov zeiv oc. Zeiv camv nyei oc. Camv norm da'nzauc nyei oc, buov zeiv aac. Yietc norm, i norm, buo norm, biei norm da'nzauc, biaa norm, juqv norm da'nzauc. Nyungc naaiv nzox fai kangx aqv naaiv? Nzox nyungc. Camv norm da'nzauc haic, deix naaiv i norm mi'aqv. Mv baac naaiv gengh gaax ninh ganh haih buov zeiv nyei wuov. Gengh daaih oc, zuqc buov deix bun tengx mv deix aengx ga'daaih mv deix naaiv wuov ong-taaix wuov. Ninh haiz wuov, mv deix aengx maaih norm, yietc norm, i norm. Naaiv mbu'ziex norm da'nzauc yie caux tengx hingv ganh cing niaa. Buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11 norm. 11 norm da'nzauc buov zeiv oc, mienh muoz aac. Yie mbuo se wuov camv nyei oc. Tengx ong-taaix orn zouv, pai lingh maaiz deic, aengx siangx yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx nyei jaa-fin lo haaix. Camv norm da'nzauc nyei oc. Maaih deix biauv ban zeiv nyei biauv maaih deix mv buatc aah. Camv oc. 12 norm da'nzauc. Dangh buov lamh nzengc daaih mbuox feix wuov. Zom nzoih zaangc mbaih zaangc siou, zong mbaih zong siou, hlaax mbaih hlaax siou, hlorv nzoih zormx nzoih, njang-zinh Tin-Hungh maaih baaix nzoih juiz nzoih, njang-zinh gorqv nyienh maaih norm singx nyienh maaih gorqv nyienh maaih kuaaiv singx nyienh maaih waac, gorqv nyienh maaih norm singx nyienh maaih nzaangc, njang-zinh zaangc mbaih zaangc siou, zong mbaih zong siou, aqc se njang-zinh hlorv nzoih zormx nzoih, aqc se biouz mbouh camv mbouh camv leic, njang-zinh aqc se biouz mbouh benx fin biouz mbouh benx doz njang-zinh. Gorqv nyienh zaangc mbaih zaangc siou, zong mbaih zong siou, Yiem yiemc nzuonx daaih hatc se 120 borngz zinh zeiv oc. Nzuonx daaih siou aengx siou norqc, nzuonx daaih gorngv jiex zipv jiex wuic jiex domh zipv domh wuic hatc se nzuonx daaih zinh zeiv fongc horc nyei zinh zeiv. Oix daaih hatc se ndau mienh ging gox mienh kuv gox singx nzuonx daaih. 12 fingx nzuonx daaih. Dauh nzuonx daaih hnangv se maaih mengh, dauh dauh maaih hungh, dauh dauh zungv yietc zingh zeiv, dauh dauh lorqc paaiv nyanc zingh nzuonx daaih zuqc gunv zuqc zoux, yietc dauh dauh bun ninh zingh gitv, dauh dauh zingh mengh taux mueiz nzuonx daaih cuotv. Dorh maiv nongh fien mbuo. Mbuo yiem nyei. Gu'nguaaz song buix. Naaic yietc norm mbu'ziex, yietc kuaaiv mbu'ziex. O, ninh mbuo hornc nziouc deix nyaanh song buix gengh ganh nyungc orqc, ninh mbuo hornc nzoih ga'hlen nzengc orqc. Yie buatc ninh mbuo mangc mv norm caeng duqv haaix nyungc, baac yie zuqc daaih mangc. O, liangc fenv wuom oc, buatc ninh i biei dauh naaiv souv jienv naaiv. Hello, baengh orn ndorm oc. Cin zunc daaih, dan cong mengh zunc daaih, zinh lingh zunc daaih guangc, porv lueiz zunc daaih duqv, zunc zinh zinh, zunc morc zunc, ceix benx cong mengh lingh bouc yie benx. Buo gaengh ziangx oc, buo lauh haic loh. Buo duqv 30 นาที loh, mangc gaengh ziangx. 12 norm daaih nzaaux oc, mienh muoz aac. Hitv yie mbuo souv jienv naaiv baaix gong zungv oc, yie mbuo. Morc jaang zunc daaih beiz, zunc daaih laih jienv ndoh gorngv, laih jienv ndoh gorngv, ziqc beiz zunc daaih gorngv cin cuon, baaix gong zungv mbuo baaix guai, baaix cong-mengh, baaix hnyouv jangx hnyouv zoih. Camv nyei oc. Mingh mv tong oc. Faaux faaux deix, fin-juoh. Faaux faaux deix mingh bye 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 jienv. Bye bye jienv. Oc, baaix gong mingh faaux deix oc, mingh faaux deix. Oc, yie mbuo cingx mengh hnoi oc, tengx ong-taaix orn zouv aengx baaix gong zungv. Ih muonz ih hnoi baaix wuov kauv jien kauv uv nyei. Baaix haaix nyungc nor? Kauv jien kauv uv. Kauv jien kauv uv, ok. Zaih gorx gorngv ih hnoi baaix cong-mengh, baaix kauv jien kauv uv nor, yie zuotc mv duqv gorngv. Kauv jien kauv uv, baaix nduov, baaix cong-mengh liuz liuz. Bieqc naaiv mbu'ndongx, mv zuqc bieqc lorqc, ninh yie ziux ninh mbuo hnangv, ziux taux ziux nqa'haav duqv. Yie zuqc baaix lorqc. Ziux ga'fangx mienh duqv baaix yie mv duqv baaix. Hi baby, hi baby, baby bye bye bye, baby bye bye. Au, au, baby aac. Hi, baby baac nzung. Baby baac nzung. พยายาม mingh deix maah, yie baeqv gaax ziux duqv gauh go deix. Baaix gong-zuqv naaiv gengh se mienh zunv haic, mienh muoz aac. Mbuo baaix cong-mengh baaix wuov hnyouv zoih. Gu'nyuoz buangv mingh mv taux ziux, ziux deix hnangv nor hnangv oc. Yie mbuo bieqc deix gu'nyuoz. Mv zeiz yie bungx daic nyei camera oc. Yie bungx daic mingh yie baac caux jienv ninh mbuo baaix loh. Yie baac nongc cong-mengh nyei wuov yie. Ninh mbuo kauv แถว, kauv แถว hopv cong-mengh wuom, hopv ndau wuov ndie oc. O, maaih za'baengh nyei. Cong-mengh wuov mingh, koi liuz zengc cong-mengh maaih mienh, zengc cong maaih mingh, zengc cong maaih mienh, zengc Yie naaiv ninh mbuo katv taux oc. Katv taux hopv cong-mengh wuom oc, hopv ndie oc. Ziux mbuo yaac mv duqv mangc. Ziux jienv deix mbuo daaih duqv mangc oc. Heuc ndaauv nyei oc. Heuc ndaauv nyei, heuc ndaauv nyei. Dorng ndie mingh. Zuqc yie faix jiex bun mienh ziux. Zeiz gaengh ziangx oc, zeiz camv oc. Ndie saah, o ndie bun zoqc. Maaih nziex maaih zuqc gorngv kouv haic, meih guai nyei. Meih zuqc gorngv waac tov lungh ndiev. Meih nanv jienv nyei meih. Maaih tov bun nzunc gorngv wuov oc. Tov ninh mbuo kov zuqv kov mengh horc jien horc doz. Tov ninh mbuo daaih gorngv beih heuc cin-cin nyei lingh boh. Tov ninh mbuo Tin-Hungh mbuo dorngh hungh mbuo nyei lingh boh, nyuoqc daaix singx tin lingh boh. Zuov ndiev, zuov ndiev jien daaih guangc jien buonc mbuo lingh boh, liuz zouv lingh boh oc. Tov daaih bun ninh tanh yiem, bun ninh hoqc gaa duqv zaang hoqc zic duqv cuei oc. Ninh hingv bun ninh gorngv mienh yaac ei, gorngv mienh yaac mbuoqc oc. Bun ninh maaih hauv-guaang oc. Yie mbuo qiex hopv daaih oc guaax. Gorngv maaih yaac ninh gorngv daaih haaix dauh yaac bun ninh muangx. O, laengz zingh oc, yietc zungv. Laengz zingh yietc zungv zuangx nduov lingh jien nyei cong-mengh oc. Hopv guai hopv bung, hopv baengh longx hopv bung. I nyungc, i nyungc, i norm. Hopv bung hopv liuz gengh guai, hopv bung hopv liuz ndie, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv deic-ziouv jien mienh oc, siou laengh haic se gorngv wuov, se yietv yinh daaih, yietv longc, yietc zangv jienv yienv, Biaa bun yie dingc kuaa dingc zaamv dingc kuaa diuv bun yie siou laengh haic se gong dingc kuaa. O, laengz zingh Tin-Hungh Singx Diex mbuo ndie oc. Naaiv gau haac zei nzoih zunv daaih gorngv mbuoqv, haac zei zunv nzoih zunv daaih siou laengh. Bung naaiv Tin-Hungh nyei ndie, naaiv nongh haic, nduov hopv naaiv nzuih nqaai nor hopv doqc deix nor, mv bung naaiv Naaiv ga'porqv hnyouv zuqc yiem hnyouv ngunc mouc longc nor, mbuo buov Daaih tengx yie bouh jienv yie mingh lorz ndongh daaih dapv. Yie mingh lorz ndongh zaeng. O, ih hnoi ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei oc, camv nyei. Sieqv dorn lui yaac maaih naaiv. Sieqv dorn lui yaac maaih, m'jangc dorn lui yaac maaih. Miangh aah, naaiv mbuo loz-hnoi lui nyei mv deix naaiv zeiz nyei mv zeiz? Mv bung naaiv loz-hnoi lui oc. Mv deix naaiv, mv deix naaiv m'jangc dorn nyei lui. Mv deix naaiv zorqv cong-mengh wuom hopv. Gauh nongh, gauh hoqc, sou nzaangc gauh duqv. Nqa'haav naaic za'gengh gauh nongh loh. Mv deix naaiv nqa'haav ninh mbuo gorngv duqv gauh nongh nor, ninh gorngv. Naaiv ndie caux cong-mengh wuom naaiv zuqc peux jienv. Zoux yietc nzunc naaiv orqc. Zoux yietc nzunc naaiv gengh aqv. Zoux yietc nzunc naaiv daaih zorpc jienv zoux yietc nzunc. Zoux yietc nzunc hopv gengh duqv jorm nyei. Mv zorpc lorqc, yie ganh hopv daaih njiec ga'ndiev. Naaiv se lomh nzoih si naamh gaax njoux gaax saamv bienx weic njoux weic yietv bienx se lomh nzoih daaih zapv zoix si. Mv zeiz nduov, ndie nongh haic nduov, hopv zoqc deix hopv camv nduov nzuih nqaai nor, jangx nqaai nzuih nqaai nor. Ndie nor naaiv nongh haic nor, hopv camv nor, wuov nzuih nqaai. Aeqv, peix jienv zoux yietc nzunc naaiv duqv i nyungc mi'aqv. Hitv naaiv ninh mbuo dorh nzuonx cong-mengh oc, laengz zingh oc. Dorh deix nzuonx bun guaax fun, bun nyaam aqv. Ih hnoi ninh mbuo mbenc camv nyei, cong-mengh yaac mbenc duqv camv, ndie yaac mbenc duqv camv daaih. Mienh muoz doic mbuo yietc daaih jauv hopv jiex liuz, ninh mbuo aengx maaih zengc daaih bun nduov mienh muoz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc dorh wuov deix, dorh jienv cong-mengh wuom, dorh jienv Tin-Hungh mbuo nyei ndie dorh nzuonx mingh hopv, bun gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mbuo hopv liuz maaih cong-mengh doqc sou yaac guai, maaih hnyouv jangx. Liuz dongh wuov ndie wuov dorh jienv nzuonx mingh maaih mienh gox mienh haaix dauh maaih sin-sei maaih baengc dorh jienv nzuonx Tin-Hungh nyei ndie nzuonx mingh bun ninh mbuo hopv. O, aengx maaih. Aengx maaih, maaih gorngv jienv deix ndaangc naaiv. Baengh orn ninh zungv mienh muoz oc. Ndongc wuov laengz zingh mienh muoz mbuo yiem go nyei daaih mv taux yie mbuo naaiv miuc, ndongc wuov caux yie mbuo jiex cin-maengc zipv mv baac bun jienv nyaanh daaih oc. Bieqc naaiv miuc zoux ndongc wuov gong-daqv. Naaiv da'yietv dauh naaiv se wuov Meix Orn loz-dangc mienh oc, bun duqv 100 bieqc naaiv miuc duqv zipv daaih oc, laengz zingh oc. Daaih yie naaiv Sacramento mv bei mv hiuv duqv, mv buatc fiev. Liuz jiex daaih mv dauh naaiv Goiv Zanx oc, loz-dangc mienh liuz jiex Seattle bun duqv 100 oc, duqv zipv daaih. Liuz jiex daaih mv dauh naaiv Naix Fongc oc, loz-dangc mienh liuz jiex Seattle bun duqv 100. Liuz jiex daaih mv dauh Faam Fongc oc, loz-dangc mienh yiem Seattle bun duqv 100 oc. Liuz jiex daaih mv dauh naaiv ndiev Oakland oc, wuov Kaeqv Liemh Dangc caux ninh hmuangv doic bun duqv 100. Liuz ih zanc naaiv se ndongc wuov Saan Zoih loz-bienh mienh caux ndongc wuov Cengx Liuz loz-dangc mienh oc, bun duqv 110 ndorn oc. Yiem haaix mv bei mv buatc ninh mbuo fiev. Liuz jiex daaih mv dauh naaiv yiem Sanx Jiex Leun Taiv deic deic-bung oc, a'hnoi dorc caux yie gorngv gorngv se wuov Jouh Ziuh tengx dorh daaih 2000 janx-Taiv mbaatv wuov duqv zipv daaih oc. Wuov heuc naaic zanc mbuo duqv loz-leiz mienh, mbuo hnyouv mienh, mbuo yiem la'kuqv nyei oc, yiem Sanx Jiex Leun wuov hnangv nor dorc caux hiuv nyei. Laengz zingh oc yietc zungv mienh muoz doic mbuo yiem go nyei daaih mv taux caux yie mbuo jiex naaiv cin-maengc zipv mv baac aengx bun jienv ndongc wuov gong-daqv nyaanh bieqc daaih miuc daaih fiou fim zoux gong-daqv lomh nzoih cing-gitv baengh orn oc. Hnangv nor yie bun jienv ninh mbuo oc. Bun jienv ninh mbuo. I don't know, this is Thailand baht. Thailand baht, haaix dauh nzuonx Thailand mbuo tiuv. Mv baac maaih daaih fiev gauh bun ga'naaiv gaax US dollar. Mbuo ziex fuov 56 aqv. Wuov 56. Luoqc hnangv. Luoqc. Fuov ndo ninh 56 naaiv, fuov gorngv nongc luoqc hnangv nor oc. Bun luoqc. Mbuo gorngv hnyouv naaiv. Heuc mienh bun luoqc. Gorngv bun wuov ndongc naaiv se bun wuov zoux zinh-jaan mbuo fueih gueix dunh yunh. Fueih gueix dunh yunh. Fueih gueix luoqc horpc. Luoqc, luoqc. 46. 46. Feix liuz duqv luoqc. Hopv camv, guaix camv. Yie ih hnoi yie daaih tov ndongc wuov Tin-Hungh ndie dauh nzuonx bun wuov hmuangv doic hopv. Longc ndie longc cong-mengh. Cong-mengh. Cong-mengh haic. Maaih guaax fun doqc sou la'haaix nor, dorh cong-mengh wuom nzuonx bun guaax fun hopv. Ih hnoi ninh mbuo gengh mbenc duqv camv nyei oc. Zingh oc. Mbuo hopv liuz mbuo maaih hnyouv jangx, mbuo mv la'kuqv. O, ih hitv aengx maaih ziouv daaih caux jienv maaic ga'naaiv naaiv. O, haaix nyungc yaac maaih nyei oc. Mv deix yie naaiv maaic ga'naaiv. gouv haiz ninh mbuo gorngv camv nyungc gouv nyei oc. Mv deix hitv ninh mbuo naaiv hitv kuonx, yie daaih yie zuqc jiex wuov maengx fung, mangc ninh mbuo zoux lai-hnaangx nyei mienh. Zoux lai oc. Jiex mv bung daaih ninh mbuo naaiv zoux lai oc. Deix naaiv gaav lorh zaangc oc, mangc gaax haih nyei fai? Nyormh da'ziqv, nyormh da'ziqv nor oc. Nyormh da'ziqv oc. Naaiv nduov dorc hiaangv jai, o, mv zeiz oc. Hnangv jai mv zeiz hiaangv jai. O, mv dauh naaiv hiaangv ndopv. O, hiaangv dungz nqorngv ndopv nor, mv zeiz hiaangv ndopv. Copv copv deix. Mv dauh naaiv nzioux nzuqc. Nzioux nzuqc oc. Hnangv nor. Naaiv gu'nyuoz mv deix naaiv ninh mbuo naaiv zouv. Sen nyaam. Sen nyaam naaiv opv nduov, la'baac biouv. La'baac biouv. La'baac biouv nor, sen nyaam gorngv deix naaiv. Naaiv opv an jienv za'nqaang. Deix naaiv ninh mbuo gu'nguaaic zouv jaa ga'ndiev deix ninh mbuo zoux, ninh mbuo dorc gaatv haaix mv deix ninh mbuo naaiv zouv oc. Naaiv lai-jaaix ziangh fun oc, mv zeiz lai-jaaix naaiv, nduov wuov jiex biaa lai. Mv deix naaiv nduov wuov lai-opv. Naaiv jaa domh miangh aqv, lauh deix mv buatc ninh naaiv yie. Mv norm hnyouv jaa domh miangh aqv. O, zanc guv wuov. Naaiv za'gengh nyaam caauv nduov wuov, dungz hlan. Caauv dungz hlan. Jaiv yaac orqc dorc aqv. Jaiv nzengc, yienc nyei hoz naaiv. Yienc nzengc naaiv. Mbuo longc 10 nor maiv? You better save those for Ga'nyiangv. Meih ih hnoi meih maaic haaix nyungc? Ih hnoi yie maaic naaiv ticket zoux mbuo nyei prize naaic. Dauh prize naaiv, hingh first place naaiv duqv 100 ndorn, second place naaiv duqv 65 ndorn, third place duqv 40 ndorn. Mv deix naaiv ninh mbuo yietc zungv juangc jienv maaiz hnangv, mv baac ninh mbuo tengx camv deix nyei. Yietc norm ticket mbu'ziex? Yietc norm ticket 5 ndorn naaiv, biaa norm ticket 20 ndorn. Hnangv nor nyei. Naaiv gaax yie maaiz yietc guangc. Zuqc naaiv daaih mv guarantee. $5 draw, Tin-Hungh nyei muoc gitv nyei. Mv zeiz. 5 ndorn nyaanh. 20 ndorn duqv biaa norm. Naaiv fin-gorx gitv yaac zuqc an hlang nyei, okay? Gorngv mbuo daaih mingh. Hitv ninh mbuo naaiv sic orv loh. I norm da'nzauc oc. Yietc norm da'nzauc i dauh. I norm. Mv deix i dauh yiem mv bung. O, haaix ndaang gauh oc, caux caux nyei, liuz mv deix i dauh yiem mv bung. Meih zuqc announce hnangv meih aqv. Zouv la'hnaangx gaengh ziangx oc, ninh mbuo hitv aqv. Biouv biouv nyei. Cingx caex nyei. Gu'nguaaic. Mv deix ninh mbuo zoux nduov wuov haaix nyungc beiv mv hiuv duqv. Beu orv mbiorngz. O, beu orv mbiorngz nor, mv deix aqv. Mv daaih naaiv nzaaux, nzaaux nzorc. Nzaaux ga'naaiv, dauh mv haih zoux. Wuov dauh, wuov dauh nzaaux bun. Liemh dauh nzaaux nzormc. Nzaaux bun. Mv dauh, mv deix i dauh ninh mbuo zouv nduov wuov orv mbungv. Ninh mbuo zouv orv mbungv oc. Zouv domh orv mbungv. Zouv domh orv mbungv. O, naaiv ninh mbuo zoux orv muonc loh mv deix aqv. Zoux orv muonc. Ninh mbuo zoux ziangx daaih hnangv nor. Mv dauh yie naaiv siou. Siou nyei baeqc. Siou nyei baeqc la'deix siou orv. Siou baeqc naaic ninh daaih siou orv nor. Ndaangc aqv. Nyanc nyiemz naaic butv ziouc zungx zeiv. Yie nyei ga'sie longx nyei, ndorm meih nyanc nyei. Nyanc kuenx nyei. Nyanc wuov, dongh gaam daaih, dongh gaam meih feix wuov daaih aqv. Huaav zorqv mbuoqc daaih, dongh gaam mbuo nyanc aqv. Nzueic gorx. Mbuo ziex norm pi zinh naaiv porn. Naaiv dorc feix mbuo feix wuov mbuo zuangx yie ninh mbuo ndeic daaih nor oc, mangc gaax feix zuqc nyanc naaiv, yie gorngv mbuox ninh butv ga'sie zungx nor, ninh gorngv ninh ga'sie longx nyei, mv butv ga'sie zungx nor. O, hitv naaiv ninh caauv jaangh, mv dauh cingx ninh caauv hlan, hitv ninh caauv jaangh. Jaa-miangh caauv haaix nyungc, jaa-miangh, jaa-miangh yaac caauv jaangh, jaangh caauv houc. Ninh gorngv liemh nyutc zeiv liemh ga'maam caauv caux jienv oc. Zuqc sipv pienv deix ninh norm mbuo. Mingh wuov bung liuz nzuonx daaih nqaang daaih mangc ninh mbuo loh. Zoux duqv camv nyungc haic loh, gaax ninh mbuo. Lai-hnaangx ziex nyungc nyei. Mangc gaax. Camv nyungc haic oc, mv baac mv gaengh nzoih. Hitv, ninh naaiv hitv kuonx. Haaix dauh? Domh miangh aqv, cingx orn aqv, meih zoux domh miangh. Buatc daaih nzueic nyei, lunx lunx nyei, mpangv siqv wuov oc. Biauv yaac maaih, lai yaac maaih, ziex nyungc nyei gaengh se. Mangc gaax, ninh caux ninh nyei miangh naaiv gorngv, ninh gorngv miangh mv mengh baeqc, ninh uv uv tin uv deic nyei. Ticket cuotv daaih nanv jienv oc. Cingx mienh muoz mbuo maaiz wuov jangx duqv saah, mbuo dorh 5 ndorn mingh tiuv ninh mbuo nyei 40 ndorn naaiv fai aqv, 65 ndorn naaiv fai 100 ndorn wuov orqc. Ih hitv ninh mbuo heuc oc, zorqv ticket daaih mangc jienv oc. Gorngv daaih hungh hec dauh naaiv mv zuqc zuov donx meih. Hec nyei lorqc daaih. Ih hnoi mbuo daaih tengx ong-taaix orn liuz zouv naaiv, ong-taaix cui fuqv cui loc bun mbuo duqv. Mv baac hnangv gorngv mienh muoz mbuo wuov, naaiv se maaih buo norm รางวัล hnangv orqc. Naaiv mbuo mienh camv dauh nyei. Hnangv gorngv zorqv mv zuqc mienh muoz doic mbuo nyei nor, mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Mbuo daaih taux naaiv miuc daaih, mbuo zorqv mv duqv รางวัล mv baac mbuo daaih lomh nzoih duqv fuqv duqv loc fih hnangv nyei orqc. Nduov wuov Tin-Hungh nzuic fuqv nzuic loc bun liuz, ong-taaix jaa-fin mbuo yietc zungv aengx nduov wuov nzuic fuqv nzuic loc bun jienv mbuo yietc zungv guaax fun guaax faqv nyei oc. Ok, naaiv zuqc mbuo zorqv da'faam norm รางวัล oc. Nduov wuov รางวัลที่ 3 40 ndorn nyaanh oc. Mienh muoz aac, gorngv zuqc nor duqv 40 ndorn oc, zorqv ticket daaih oc. Mouz zanc guinh jienv oc. Haiz nyei lorqc, duqv guinh jienv mingh. Number nyei. That's feedback. Jiex deix, jiex deix buo dorh naaiv, dauh wuov feedback, dorh naaiv speaker mbui lorqc, daan bung, daan bung dorh naaiv, dauh wuov mbui lorqc. Naaiv, naaiv, naaiv. Jiex naaiv mbu'ndongx, jiex naaiv mbu'ndongx. Mangc mv buatc nzangc. Haiz. Dorh naaiv, dauh wuov, doqc nqa'haav deix, 046. 046. Number 046. 046. 813. 813. 046 813. 046 813. Haaix dauh duqv naaiv norm number dorh daaih kling mbuo nyei aqv. 813. Nqa'haav deix buo norm number. Nqa'haav deix buo norm number, 813 dorh naaiv. 813, nqa'haav norm dix buo norm number wuov. 046 813. 046 8. Wuov, wuov, haaix dauh wuov? Double check. Mangc gaax, mangc gaax zeiz fai? รางวัลที่ 3 Zeiz, zeiz, mangc gaax. 046. 813 nyei. 0464813, zeiz nyei. Zeiz nyei. Wuov, ninh duqv mbu'ziex duqv naaic. 40 ndorn nyaanh mangc gaax. Ninh maaiz 5 ndorn ninh duqv 40. Ninh hoc aengx cui ga'camv. Ninh haaix dauh mv gaengh zuqc, jomv zuqc mbuo number wuov deix mbuo mv dungx faix hnyouv dingc hnoi ong-taaix cui weic ga'camv. Guih aqv. รางวัลที่สอง Guih รางวัลที่สอง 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 ziex duqv naaic. Naaiv nzunc naaiv รางวัลที่สอง 65 ndorn nyaanh. Aengx ga'camv deix. Aengx bung norm, aengx gauh laic wangc longx wuov. Guih aqv duqv naaic. Haiv, ndorm loh, zoux aqv. Tengx doh naaiv ritv daaih. Wan hnangv lorqc, wan aqv. Jiex deix mbuo daaih naaic daaih feedback ndanc haih zuqc meih loh. Mangc beiv taux mangc daaih. 0464799. 799 nqa'haav deix buo norm. Muangx longx mienh muoz aac. 12 fingx Iu-Fun naaic muangx longx oc. Number cuotv 0464799. 4799. 4799, 0464799. Da'naaiv jiex deix buo, jiex deix buo, yiem buoz-ndoqv. 4799. Mbuo nyei number cuotv daaih mangc gaax. Mangc gaax, da'naaiv mangc gaax, dongh haaix norm? Betv betv daaih mangc gaax dongh haaix norm. Aengx maaih รางวัลที่หนึ่ง nyei. Betv daaih mangc gaax. Janx mborqv duqv nzaangc hlo haic mangc mv buatc oc. 0464799 dongh norm. Betv cuotv mingh. รางวัลที่หนึ่ง laengz. Bun jienv รางวัล nyei. 65 dollar. 65 ndorn nyaanh, 65 dollar. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. รางวัลที่หนึ่ง loh, nzunc 100. รางวัลที่หนึ่ง aqv. Nzunc รางวัลที่หนึ่ง meih mbuo aengx zoux norm aengx gauh laic jiex nzunc aac. Muangx longx 100 ndorn. 5 ndorn duqv 100 ndorn. 5 ndorn duqv 100 ndorn, muangx longx oc. Maaih hnyouv ndongc naaic hec. 95 ndorn. Guih naaiv daaih naaiv. Wuonh ei munx tengx mbuo njorh oc. Naaiv, naaiv, jiex deix buo daaih wuov mbuo haiz maah. Ok, guih naaiv daaih naaiv. Haiv, loh, siepv gau nzunc aqv. Siepv gau naaiv. Ritv aqv. Yiem ziangx yiem buoz-ndoqv daaih naaiv, dauh speaker haiz maah. Gikc วัน jaav mbenc. 480. 408. Ok, number 0464801. 4801. 4801. 0464801. Wuov, naaiv liemh haaix zuqc wuov? Yep, 4801, naaiv liemh haaix zuqc maiv naaiv? Wow, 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 wow. ชิงรางวัลที่หนึ่ง. What is that? Hah? Hah? Which one? Aengx zuqc nyei aqv. Yie zorqv naaiv bun yie nor. Oh, haaix nor meih duqv haaix? Meih mangc gaax zeiz fai? Janx mborqv nzaangc hlo haic, mangc nor buatc gaax. 4801. 4801, yeah, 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 yeah. Mangc gaax, mangc gaax dauh zuqc รางวัลที่สอง ที่หนึ่ง ninh guatc liepv. Zuqc. Mangc gaax duqv laaix 165 ndorn. Gaax duqv nzengc nyei muoz. Mangc gaax. Mbuo mbuo mv zuqc deix mv dungx faix hnyouv. Ong-taaix orn, tengx ong-taaix orn liuz zouv ih hnoi aengx zuqc gauh camv, zuqc dieh nyungc. Mbuo maaih dieh nyungc zuqc, dieh hnoi zuqc รางวัล wuov รถ Super Lotto haaix, zuqc wuov Mega Million, zuqc Powerball. Mbuo mingh haaix bung haaix louc yietc zingh baeqv diuc haaix wangc, zornc jiem duqv zornc nyaanh yaac ziouc ong-taaix cui dieh nyungc. Maaih muoc domh naaiv, zorqv deix cuotv mingh mbuo guinh muoc nzunc. Mbuo maaih muoc, maaih muoc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv mbuo mangc wuov Tin-Hungh nyei muoc nyei wuov, mbuo maaiz liuz ticket naaiv mbuo mangc jienv oc. Nyei ninh mbuo guinh aqv, ih zanc nyei mbuo nyei ziouv. guinh cuotv liuz mbuo dorh mbuo nyei number cuotv dorh daaih mangc oc. Gorngv duqv liuz nor mbuo faaux daaih maaih choice bun mbuo daaih naaiv ginv nor longc haaix norm, maaih zorqv haaix norm. Ok, nyungc naaic aqv, yie mbuo nyei ziouv zaeqv guinh nor, lomh nzoih mangc jienv, zorqv mbuo nyei daaih mbenc daaih nanv jienv mangc gaax. Guinh aqv. Guinh aqv. Cuotv daaih loh. Mangc gaax, nyungc. Muangx loh, muoz. Orv, yie mangc mv buatc. Mangc mv buatc. Mangc naaiv cing tov aqv. Mienh gox mienh norm oc, dongh norm oc. Meih gorngv aqv. Jangx fiev duqv nzaangc hlo jiex ndaangc mingh mangc mv nangh buatc naaiv. Muangx loh oc. Ndau wuov 643 liuz aeqv, 8610. Nqa'haav deix buo norm mbuoqc naaic 610 oc. 610, nqa'haav dauh maaih 610 daaih zorqv muoc loh. 610. Naaiv nor maaih tengx nyei ganh zuqc oc. Bun feix weiv, bun microphone feix weiv. 6438610. Zeiz meih loh. O, mv dauh winh duqv jiem-kuei muoc mingh zorqv aqv, mangc gaax eix hnangv norm zorqv hnangv norm. Ginv mangc, longc hnangv norm. Ginv aqv, ginv aqv. Ok. Mv norm muoc naaiv wuov fiev Tin-Hungh nyei mbuox oc. Naaiv hnangv naaic, naaiv yiem naaiv Tin-Hungh nyei dorn, naaiv deix nzaangc naaiv, naaiv Tin-Hungh Lingh Singx Miuc nor oc. Ok. Naaiv mbuo ndongx jienv nqaeqv duqv mienv oc, nqaeqv duqv mienv. Yie wuov maaih fuqv maaih loc nyei lorqc. O, fuqv-loc zaangc sin oc, longx dingc aqv. Ok, mv zuqc naaiv maaih da'nyeic norm number. Meih mbuo aengx diem daaih mangc jauv oc. Mbuo naaiv guinh. Diem mangc jauv, mangc ninh mbuo guinh nor, mv zuqc hnoi ninh mbuo lorh aqv. Lorh cuotv mangc gaax. Ih norm mv nongc, ih norm mv nongc, dapv bieqc mingh. O, aengx guinh da'nyeic nzunc norm jaa wuov maiv longc cuotv i kuaaiv zeiv. O, aengx buo kuaaiv mv zuqc naaic maiv longc. Ok, naaic ninh mbuo zoux bun mbuo orv sui hnangv lorqc. O, duqv daaih oc, mv zuqc naaic. Mangc aqv. Mangc oc, mangc jienv mbuo duqv jiem-kuei muoc dongh naaiv oc. 4638619. 619. 619. 619. O, ih witv lingh mienh daaih go duqv jiem-kuei muoc loh. Longx, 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 longx. Hnangv naaic. 4638609 zeiz mi'aqv. Dongh naaic nor gorngv ningv nor dongh naaic. Yie yaauc dingc aqv. Maaih fing maaih sopv. Longc jienv nqaeqv wuon nqaeqv baengc ov, naaic fuqv-loc zaangc sin eix luoqc mbienx fangx wuov dongh naaic aqv. Aengx maaih da'faam norm number oc, mienh muoz-doic aac, mbuo aengx diem jienv mangc jienv. One, two, three. Ninh mbuo guinh aqv, ninh mbuo lorh aqv, mangc gaax zuqc haaix dauh nyei. Ih hnoi mbuo ong-taaix maaih lingh nor cui zuqc meih mbuo. Maaih i kuaaiv ndortv zeiv. Ok, aengx guinh diev nzunc oc. Naaiv jauv wuov ninh kuotv hlo haic. Blatc cuotv camv nzunc haic, camv norm haic. Camv haic, camv haic. Naaiv meih mbuo ong-taaix, naaiv mbuo ong-taaix maaih lingh camv dauh haic, ok. Ninh daaih nzaeng wuov dauh yietc nzaeng zuqc, wuov dauh nzaeng zuqc mangc gaax. Ninh mbuo ong-taaix haaix dauh yaac bun ninh mbuo nyei guaax fun zuqc. Ong-taaix haaix dauh yaac bun ninh mbuo guaax fun. Ong-taaix haaix dauh yaac maaih lingh oc, ih hnoi naaiv muangx daaih. Naaiv daaih aengx camv maaih naaiv, mv maaih fuqv zoux aqv. Ong-taaix maaih lingh camv homx mbuo mienh muoz-doic aqv. Aengx camv maaih aqv naaiv. Ong-taaix mv baac ninh mbuo baac zoux bun buonc zingh nzang baeqc daaih. Ok, cuotv daaih oc, mv zuqc naaiv mangc nongx mangc gaax. Haaix dauh ong-taaix maaih lingh oc, doqc loh. 630 nqa'haav buo norm 630. 630 oc, buo norm nqa'haav laai wuov 630. 630. Gaax dauh nyei njungh mangc njungh mangc. Jiez se duqv ningv dongh naaiv aqv, meih mbuo mv mangc mbuo nyei la'kuqv mv mangc naaiv. Kaamx mingh loh. 630. Zeiz saah. 630. 630. Mbuo la'kuqv mbuo nyei aqv, mangc ninh mbuo mv jangx mangc ninh ticket aqv daaih. 630, 630, zuqc nyei aqv. 630. Ndau mienh zuqc nyei huaav wuov, gaax loh. Yiem go nyei mienh daaih hnangv. Ndongc jienv mv maaih zei mv maaih naanc loh, domh dorc aac. 630. Zeiz liuz mingh zorqv wuov jiem-kuei ningv wuov norm buo norm mangc gaax, longc haaix norm puix zuqc meih. Zeiz aqv, zeiz aqv. Duqv ningv mi'aqv. Wuov, longc jienv nor, nqaeqv duqv wuonh nqaeqv duqv baengc loh, fuqv loqc faaux sin loh. Laengz zingh. Ih hnoi nqemh mbuo naaiv saah? Maaih i norm. Hiuv naaic mbuo ih hnoi daaih naaiv, haaix dauh ong-taaix nyei wuov, gauh maaih lingh nor, haaix dauh duqv oc. Yaac mv dungx. Cingx jaa ninh caangv jienv cuotv wuov. Mangc gaax buo, i norm, buo norm camv haic. Hiuv duqv mbuo ong-taaix cong dauh maaih lingh. Ong-taaix dauh dauh maaih lingh, oix bun ninh nyei fun-faqv haaix dauh yaac zuqc, ndortv yaac zuqc biei biaa norm, mbuo yaac maiv haaix norm mingh, mv maaih benx oc, maaih i norm oc. Mv baac daaih hnangv maaih dauh nyei gauh henv lorqc. Hnangv maaih dauh nyei ong-taaix gauh henv. Mv baac ziex dauh henv lorqc, ndortv nzangc ndui naaic. Nyei ong-taaix ziouc liouh norm muoc baeqc nor, naaic yie longc baeqc nor, yie maaiz norm ticket hnangv. Nyei naaiv number 21 naaiv. Se gaax. Duqv mi'aqv. Duqv nyei loh, mangc gaax naaiv. Doqc mangc gaax. Mangc gaax. Jiex jiex duqv jiex naaiv 下面. Duqv gaengh oc. Ndau wuov nqa'haav deix biei norm number naaic 645 oc, mienh muoz aac. 645. 645. 645, mv zeiz ห้าสี่. Mv zeiz 645. 645. 645. 645. Mbuo zuqc mi'aqv. 645. Doix gorngv fongc lorh buov aqv, ga'sie ndongc naaiv maiv puix aqv. Mangc gaax longc norm ginv naaiv zeiz i norm. Baeqc norm naaic, liouh yie ziouc mbuo mangc daaih zuqc yie lorqc, nyei number 21, mbuo. Ok, buov guinh aqv. Last one oc. Zuqc nyei oc, nyei naaiv number 21. Yie duqv oc, duqv. Nyei naaiv 621, 621 naaiv mv zuqc ba'gaax ninh ganh nyei jienv ziangx nyei. Naaiv nqa'haav laai mbuo ginv nzengc wuov norm, mv baac naaiv maaih fuqv maaih loqc nongx nyei oc, mbuo mienh muoz. Faanh mbuo zuqc naaiv, naaiv daaih maaih fuqv loqc nyei naaiv Tin-Hungh nyei muoc, benx yietc norm jiem-kuei muoc nor wuov, naetv jienv mbuo m'nqorngv naaic nqaeqv duqv wuon-baengc nyei. Naaic yaac mienh gorngv ndongx jienv norm mbuo maaih fuqv-loqc faaux hmien nor wuov, mbuo zungv mv jatv zungv nzueic loh. Mangc oc, mangc jienv oc, bun ninh zuqc oc. Mangc gaax, last one naaiv. Mbuo doqc mangc gaax. Sorng houv nor, norm mbuo mv zuqc mangc oc, yie duqv mi'aqv. Nyei naaic sorng houv nor, yie jangx duqv nyei. Muốn hai bạc bốn. 500. Ndongc haaix norm liepc, norm liepc naaic ndiev ndiev. Ok, nqa'haav deix buo norm muonc naaic 639 mienh muoz aac. 639, 639 haaix dauh? 639, 639. Come forward to claim your hat. 639, 639. 6 bạc chín. Dongh nauz ga'yiec nor gorngv zuqc zuqc. Wuov, zuqc loh, maaih loh. 639. Naaic jauv hnangv yie aamv ninh mbuo maaiz hnangv deix naaic. Mangc gaax zuqc zuqc. 639, gengh se ndongc naaiv doix lorz mv duqv loh. Hnangv maaih doix nor mangc gaax, 639 maaih maaih nyei. Daaih zengc naaic nduqc norm hnangv. Longx jiex, longx jiex yaac laangh baeqc norm aqv. Yie caux domh nauz naaic oix baeqc norm aqv, yie mbuo i dauh. Ok, bun mbuo gorngv. Ok, mbuo naaiv hnangv oc. Mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh meih mbuo yiem fatv yiem go yietc zungv daaih. Ih hnoi mbuo jiex mbuo cing-mengh zipv. Yietc norm zipv naaiv se tengx mbuo jaa-fin fioux zouv fioux mouh oc. Weic zuqc gorngv mbuo zoux nyungc oix zuqc fiuv zouv fioux mouh. Mbuo nyei jaa-fin naaic mingh wuov ndaangc, mv baac naaic mbuo lauh liuz naaic nyei zouv mouh naaic haih maaih ndiangx, wuov ndau ndiangx-nzungh cunx zuqc fai, fai yiem naaic lomh ndiev jung njaih mingh caaiv zuqc waaic fai waac nyutc ziux aengv zuqc daaih ninh benx baamz haaix daaih nyei wuov, ninh nyei luangh maeqc mv daaih. Luangh naaic ninh se yiem huaav mbong huaav zorng naaic cunx jienv daaih hnangv ndoqv nor, hnangv ndiangx-nzungh nor cunx jienv daaih houc mbuo norm zouv. Aav liuz norm luangh maeqc ninh dangx fai ninh nyei wuov luangh gorng daaih gau ninh nauv ninh dangx fai nor, nor mbuo zuqc sipv, mbuo tengx ninh mbuo fiou zouv fiou mouh nor dongh naaic. Hnangv naaic nor mbuo hnangv mbuo zorc wuom wuov, wuom piatv nor mbuo zuqc aengx mingh borqv mingh zorc. Liuz mbuo diuh wuom naaic se haih nzunh duqv taux ndiev mbuo wuom-zoh. Mbuo mienh nyei gueic jei hnangv naaic gorngv mbuo zuangx zuqc zouv, gorngv mbuo mv fioux nor mv baac ninh mv haih cui mbuo lauh liuz naaic. Hnangv gorngv meih mbuo fiou jienv nor, ninh haih cui haih ceix meih mbuo, bun meih mbuo dieh norm mbuo zoux liuz, fiou liuz mv norm nyei wuov cing-mengh zipv meih mbuo jaa-fin henv faaux, borqv jiex mbuo nyei luangh gorng daux jiex luangh maeqc tengx mbuo jaa-fin fioux nzengc zouv mouh, fioux njang nouh dinc. Liuz ninh mbuo maaih qaqv maaih leiz cui mbuo fun-faqv oc. Yiem naaiv mingh mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih, yungz jueiv daaih yaac nzueic yaac guai. Naamh mienh cong-mengh youz mienh lienh liz nyei, meih mbuo biauv zong hmuangv doic cai doix horh nor, meih mbuo dorn-jueiv nzuonx nqaang tongx zuqc maaih deix gorngv haaix nyungc yaac mv nangc muangx wuov maaih deix mbuo nyei norm zouv mouh waaic liuz ninh mbuo haih porx zuqc mbuo, ninh haih benx hnangv naaic nyei. Liuz yiem ih hnoi mbuo fioux sung ninh nyei mouh dorngh mouh dinc jiex liuz mbuo dorn-jueiv yaac muangx waac. Yiem naaiv mingh mbuo zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc siang-eix hengh wangc doqc sou, zieqv nzaangc cong-mengh lienh liz nyei hoqc daaih, yietc liuz zanc jienv hnyouv mv maaih la'kuqv. Mbuo nyei hoqc zoux zaangc zoux nyungc hoqc daaih yaac zoux daaih nyungc-nyungc nzueic. Se buang ginv meih mbuo ih hnoi yietc zungv guangc jienv gong daaih houc nyei wuov ong-taaix, fioux mbuo ong-taaix zouv mouh ong-gux die maa, lomh nzoih ong-taaix ziex doic nyei zouv mouh. Fioux cing mbuo nzuonx biauv mingh mbuo yaac mv zuqc zoux. Ih hnoi mbuo daaih gapv jienv hnyouv yietc zungv daaih, daaih zoux yaac mv daav naanh, weic zuqc gorngv mbuo gapv jienv hnyouv oc. Hnangv gorngv mbuo ganh yiem biauv nor, mbuo zuqc mbenc yietc norm gong korng daaih oix zuqc lorz mienh hnangv naaiv ndongc naaiv, mv ndongc naaiv yietc daaih oix zuqc longc camv nyei orqc, mienh muoz-doic. Mbuo gapv hnyouv hnangv naaic nor, mbuo se gorngv mbuo liepc hnyouv gapv hnyouv dorh daaih zoux yietc norm สมาคม tengx doic. Ih zanc naaiv maaih yie aengx gorngv bieqc dien Dongh mbuo gorngv daaih naaiv miuc nyei jauv, mbuo tengx doic nyei jauv naaic, mienh muoz maaih deix mv bieqc hnyouv. Naaiv meih mbuo tengx doic, ih zanc mbuo gapv duqv daaih benx yietc norm สมาคม tengx doic, yietc norm wuic tengx doic nyei jauv naaic, meih mbuo maaih haaix nyungc meih mbuo gunv heuc daaih liuz, yie mbuo maaih mienh daaih caangh laangh tengx meih mbuo, oix zoux cing-jaa, oix zoux mienv, oix zoux haaix nyungc naaic, meih mbuo tov daaih liuz, yie mbuo heuc jienv doic daaih lomh nzoih caangh laangh daaih liuz nyei wuov mingh yaac zoux duqv sung nyei oc, mienh muoz doic. Gorngv meih mbuo mv hiuv duqv longc, meih mbuo aengx mingh lorz zuqc maengx. Maaih deix mienh wuov, mingh lorz mienh, mienh hemx mbuo fai mienh kuei mienh, mv tengx mbuo wuov deix jauv naaic, aeqv, mbuo baac baac liepc mv norm daaih tengx gorngv wuov zuangx zaangc mienh muoz. Hnangv naaic se gorngv heuc mienh muoz doic lomh nzoih yietc dauh zoux mv benx, mbuo oix zuqc longc doic, mbuo se daaih gapv hnyouv gapv doic yiem naaiv yietv daaih, gapv duqv norm gorn-baengx dorh daaih se aengx maaih norm dorngx daaih buov hung aengx gengx jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh se daaih gorngv mbuo lomh nzoih dongh hnyouv liuz, ninh mbuo singx zaangc naaic se daaih maaih hnyouv njiec gorngx daaih cui daaih ceix mbuo orqc, mienh muoz doic. Singx zaangc ninh mbuo fin-mienh ninh mbuo bun jienv kuv waac njiec daaih heuc mbuo horpc fim dongh eix. Naaic mbuo zuqc se maaih yiemc ninh mbuo zuqc se aengx mv gorngv mv oix, ninh mbuo zuqc aengx hemx ndau. O, sai-diex wuov douc waac naaic nyei wuov gorngv waac mv yaauc daaih bun naaic, yie mv baac mv hiuv duqv aqv, mienh muoz doic aac. Liuz nor se gorngv camv nor meih mbuo yaac daaih gormx njormh nyei naaiv heuc jorm daaih se gorngv deix hnangv naaiv buang ginv mbuo daaih se duqv fuqv nzuonx se duqv loqc daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc zie sin. Yiem naaiv mingh mbuo mv maaih zei mv benx naanc, mbuo nyei ong-taaix fioux njang ninh nyei zoux mouc ninh mbuo maaih qaqv maaih leiz cui mbuo ceix mbuo oc, yietc cing baeqv gitv. Yie ninh mbuo mbenc dieh loh, ndamv daaih loh, ninh mbuo. I norm dieh biaa, mbenc nqanx, mbenc nqanx haaix nyungc? O, ninh mbuo an kuv dingc loh hitv naaiv. Mbuo i muoz-sieqv oc. Hello. Looks like there's still a lot left, huh? Kouv dingc loh, ninh mbuo mv deix jei biaa dauh yiem naaiv ziqv mv deix orv nyutc-nyutc jorm, douz aengx hiaangx. Kouv dingc aqv ninh mbuo. Loz, nduov, nzuonx duqv waac daaih, faaux daaih nduov gorngv waac haeqv mbuo oc. Laengz zingh mbuo wuov nyei Tin-Hungh nyei yietc zungv nyei mbuo nyei member. Daaih naaiv ih hnoi mbuo tengx mbuo nyei ong-taaix, orn mbuo nyei zouv, Yesu, Tin-Hungh tengx jienv nyei mbuo nyei ong-taaix. Wuov nyei maaih cong-mengh maaih fuqv-buonc, gorngv ninh mbuo mingh doqc sou kauv nzaangc yaac dauh dauh nyei kauv jien yaac duqv, kauv zeiv yaac yunh nyei, seng-zong yaac jiex, zipc zouv yaac yunh. Mbuo yietc zungv yiem go yiem faqv yietc zungv, mbuo yietc zungv juangc norm ceng-mengh zipv daaih gorngv wuov zoux sung liuz, mbuo 12 fingx Iu-fun yiem gormx naaiv lungh ndiev lungh nzaaux njiec gorngv yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz, mbuo duqv wuov tengx 12 fingx Iu-fun gorngv nyei tengx ninh mbuo nyei domh mienh ong-gux ong-taaix gorngv nyei orn ninh mbuo nyei zouv bun jienv jaa-fin wuov ndaangc njien-youh njien-heiv. Wuov mbuo mienh ding yaac dauh dauh haeng wangc gorngv naamh mienh heng nyouz nyienh wangc, naamh mienh cing ginv nyouz nyienh baengh orn. Mbuo yiem go nyei daaih, yiem fatv yiem go yietc zungv dauh dauh daaih taux hiaang nzuonx taux oqv, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mangc nziec sien, daaih zipv fingx nzuonx zipv suqv yietc zungv dauh dauh baengh orn oc. Wuov laengz zingh mbuo ziex dauh nyei daaih mbenc nyei mienh daaih tengx jienv zoux, zoux liuz yietc zungv dauh dauh duqv gong-daqv duqv siouc nyuonh nyei zouv nyanc zouv hopv yietc zungv oc. Wuov dauh dauh maaih fuqv maaih loc oc. Wuov mbuo ih hnoi nyei dauh dauh baengh orn nyei, yie tov gorngv deix wuov beiv taux yie mbuo yiem go nyei daaih nor, yie mbuo yaac wuov yiem go nyei dien nor, nyei ndorm zinh nziouv hmuangx maaih hnyouv yaac nyei mv haih haiz zuqc haux. Mbuo fatv nyei deix se daaih wuov nyei gauh kouv, maaih hnyouv yaac wuov tengx zuqc zoux, maaih dangh mbuo yaac baengh orn dauh dauh njien-youh njien-heiv. Yie mbuo yiem fatv zoux mbuo zoux camv, mbuo nyei deic-buonc, mbuo nyei gong-daqv nyei gauh camv. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv mbuo doic hopv jienv guaix dauh dauh baengh orn, cing jienv liuz aqv. Tin-Hungh kuv youc jienv mbuo, mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-fun oc, dauh dauh baengh orn njien-youh njien-heiv. Laengz zingh duqv coqv. Loz, mbuo mienh muoz daaih naaiv nyei yietc zungv oc, m'jangc sieqv yietc zungv daaih, daaih lorz nyanc oc. Zoux ziangx nor mbuo yietc zungv daaih lorz nyanc nyanc dangh. Mbuo naaiv yaac nziouv nyei, mbuo mangc nziaauc oc. Zueiz jienv mangc mangc gorngv waac gorngv gouv nziaauc jienv mingh liuz nor, daaih lorz nyanc aqv oc. Laengz zingh oc, zunv coqv oc. Ginv jiex haaix deix longc nzoih yiem dongh maaih diuv haaix deix ginv jiex longc dongh ginv jiex daaih nyeic aqv. Ginv jiex daaih yietv aqv, nzoih ginv daaih laengz jiex daaih yietv, ginv jiex daaih nyeic, laengz jiex daaih nyeic, ginv jiex daaih faam, laengz jiex daaih faam, naaiv deix ziqc benx lomh nzoih nzuonx daaih kiv beuv yiem zueiz haaix deix ziouc laengz ziouc tuix, ziouc laengz ziouc tuix haaix deix yiem maaih yiem baengv yangh maaih haaix deix yangh yiem maaih. Faaux dieh naaiv mv faaux oc, zueiz eiv oc. Faaux mv baac mbuo faaux naaiv lorh. Buatc haaix dauh yaac zueiz eiv, mv buatc haaix dauh faaux dieh. Maaih deix yiem huaav mv bung, yie ziouc huaav mingh aengx ziux deix bun mienh muoz mangc. Ov, nyanc jienv ndaangc. Nyanc loh ga'naaiv. Nyanc jienv ndaangc loh. Nyanc jienv nyei ndaangc, jai-nyuoqc oc, mv zeiz aqv. Mv zeiz jai-nyuoqc. Hopv torngx naaiv yaac sutv loh. Zuqc haic niaa. Zuqc muoc daaih loh. Ninh gorngv ninh longc yangh nor gengh duqv yangh. Longc yangh gengh duqv yangh daaih. Ov, ih hitv ninh mbuo yietc zungv wuov zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx oc. Faaux nzoih dieh oc. Faaux dieh oc, faaux ei hnangv, faaux dieh hnangv. Yietc zungv faaux nzoih dieh loh. Zanc naaiv yie mv bung oc, yiem mba'hnoi cuotv mv bung ziux mingh. Aav deix dangh yie mingh dorng mingh nor naaiv yie guinh da'nqaang daaih liuz daaih yie huaav mba'hnoi ndortv wuov bung ziux daaih oc. Deix daaih dongh ndeic mienh ndaauv ong-taaix mbuo cingv nzengc daaih, goiv liemh yiem, liemh yiem liemh nyaah duqv hiuv goiv njiec nyei. Yie guinh mv bung mingh oc. Ninh gorngv ninh wuov interview gong duqv nyei. Yie gorngv maaih deix ninh heuc wuov lauh haic, gorngv tiuv mbuox naaic guaih gorngv yaac mbuo gorngv tiuv hnangv daaih mbuo heuc lauh deix loz. Yie ziux nzoih loh. Ih hnoi nyei gouv ganh daaih hnangv. Maiv haaix dauh caux ninh. Ganh gu'nduqc hnangv. Gengh se mienh camv gorngv baac maiv haaix dauh daaih. Mv baac daaih taux naaiv maaih yie caux ninh gorngv waac nyei maah. Maaih lorqc, muoz-doic lorqc. Ganh nyei miangx. Ih hitv ninh se nyei mv caux yie gorngv waac. Hitv naaiv wuov gong jienv cong-mengh maiv zuqc gorngv waac. Camv camv maah. Beu beu beu, mbungv mbungv. Bun nzaanx nzengc oc, dongh nzopv fai nzopv nyei oc, mv zunv nor. Dongh nzopv fai nzopv nyei, mv zunv yietc deix oc. Mv baac nyaam yaac yiem naaiv ganh dauh lengh lengh naaiv. Dongh nzopv fai nzopv nyei hnaangx, nyanc jienv ndaangc loh. Gu'nguaaic sieqv naaiv, dauh gu'nguaaic sieqv naaiv gengh cute gau, ga'sie gaax, look at, she's so cute. Haaix zanc caux jienv ninh gux daaih gengh nzueic gau, dauh gu'nguaaic sieqv ziangh horngh dingc aqv, sekv-sekv nyei. Janx maac, bieqc nziex. Daaih naaiv heuc gouv. Mv daaih naaiv muoz-gux. Mbu'nzormc faix mv faix naaic nor camv. Yie zuqc mingh camv nzunc nyei. Hnangv nor. Baengh orn yietc zungv daaih nyanc hnaangx loh, nyanc lungh aanx loh. Mv deix maaih nzopv. Naaiv dorc mbuo i siec maac yiem dapv dorn daaih. I dauh dorc dapv dorn daaih mbuo ndaangc loh. Mv deix i dauh zueiz jienv naaiv hitv kuonx, ninh mbuo mv gaengh oix nyanc hnaangx nor. Ninh mbuo mv gaengh nyanc, mv baac ziangh zien naaic ninh mbuo ga'sie ga'sie ninh mbuo beuv nyanc naaic. Mv nzunc yie aengx jiex mv bung laav, mienh muoz aac. Yie aengx jiex mv bung daaih ziux deix mv bung bun mienh muoz mangc oc. Naaiv yie zuqv jienv mienh lui-houx naaiv yie mv haih nyanc ga'naaiv. Naaiv jienv mbuox nor mv hiuv buatc mbuox mingh lorqc. Mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc oc. Yietc ndunh naaiv zouv daaih daaih yietc donx mi'aqv loh. Nyanc jienv daaih. Mbuo ganh nyanc loh. Meih zueiz huaav cengx aqv, dorngx jangv gorx. Mv deix naaiv special nor, ninh mbuo nyei haaix nyungc special mv bei? O, beu jienv buov. O, naaiv dongh nzopv fai nzopv nyei. Ngaatc jienv dongh deix jauv daaih ziux jienv mienh. Ziux jienv ninh faatv nyei bun ninh ngaatc bun mienh muoz mangc. Ninh mangc nzuih naaiv zuqc biaux aqv. Ok, mv zuqc yie ziux gormx mingh naaiv, yie bungx daic nyei gorngv oc, yie bungx daic nyei camera naaiv, yie mv baac nyanc hnaangx aqv oc. Yie ziux deix. Ninh gorngv ninh bingx yie naaiv mbu'ndoqv faix mv faix naaic, ninh bingx duqv yie mbuox aqv. Saa gorngv hnangv nor feix aqv. Haa? Nyei wuom ni? Yie duqv wuom daaih liuz yie ziux jienv daaih. Yie ziux mv bung mingh oc. Daaih yie ziux dorh wuov jiex mingh, yie ziux haav bung daaih. Nzormc hlo yie buatc mv maaih haaix nyungc nzormc kungx hnangv, yie buatc mv hiuv. Yie mv baac nduov, zaangh duqv yietc nzormc mbienv hnangv mi'aqv. Yiem duqv nzaanx hoc. Mv deix dorngx gauh zunv deix. Camv nzopv haic wuov, yie mbuo ih hnoi aqv. Dongh nzopv fai nzopv wuov. O, nyanc jiex ndaangc yie mv baac zaangh duqv ndau wuov, zaangh ndui nyei wuov. Maaih deix huaav ndiangx-gorn nyei mingh ziux dangh huaav deix liuz gormx aqv. O, nyanc aqv oc. Mv deix naaiv yuoqv daaih ninh mbuo yiem naaiv ndiangx-gorn naaiv. Yie naaiv ndiangx-gorn ga'laangh aqv. O, naaiv gengh ndiangx-gorn gengh ga'laangh niaa. O, ndiangx-gorn nyanc hnaangx hnangv mbuo loz-hnoi zoux liangx zoux ndeic nor orqc, dingh hitv kuonx. Jiex daaih oc, ih hnoi mbuo 28, mbuo se yietc zungv liuz bun baav naamh nyouz jaax gorngv dorh mbuo, ninh gorngv heuc mbuo dongh hnyouv horpc hnyouv dongh fiem. Se daaih loz-hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haih tengx wuov ong-taaix mbuo jaa-fin tengx orn, tengx wuov biouv mouh biouv dinc biouv zouv nyei jauv, yiem Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih liuz, ninh zunh daaih bun mbuo, oix heuc mbuo tengx mbuo jaa-fin orn mouh ceix zouv, biouv mouh biouv dinc bun jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yiemh gen wuov nzunc hnoi ninh mbuo zoux mouh cing-nzengc liuz, wuov nzunc hnoi ninh mbuo zouv njang, ninh mbuo daaih cui mbuo fun-faqv. Hnangv nor mbuo daaih haih, mbuo fun-faqv daaih cuotv jien cuotv zeqv cuotv mengh ninh gorngv nyei jauv. Ih hnoi mbuo se daaih ei jienv ninh nyei jauv oc, ei jienv ninh zoux, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo fun-faqv naamh nyouz, mv gunv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh haiz liuz mbuo se daaih ei jienv mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx, mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, nzuonx yaangh baamh gen daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo se daaih zuqc ei jienv ninh mbuo oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv liuz, mbuo duqv tengx mbuo, tengx mbuo Tin-Hungh, ninh mbuo yaac tengx jienv mbuo jaa-fin, tengx mbuo ceix mouh ceix zouv, orn mouh ceix dinc, zorqv mbuo mouh dorngh ceix njang, biouv njang cingv mienh, tengx ninh mbuo ceix dinc bun jienv. Ninh mbuo yaac longx hnyouv oc, mienv camv jiex mbuo yaangh mienh oc. Yie buatc nyei jauv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo jaa-fin a'zanc naaiv cingx jaang oc, gorngv taux yie mbuo gorngv mienv nyei jauv bun mbuo. Yie yaac mv buatc jiex mbuo nyei, mbuo bung, mbuo nyei mienv nyei jauv wuov bung. A'zanc naaiv yie cingx jaang oc, cingx mbuo orn zouv. Liuz maaih dauh, wuov dauh ong, hlang nyei, normh hlo nyei, m'dauh naaic yie mv nangc buatc jiex, m'dauh mv baac taux naaiv daaih hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo yietc zungv. Buatc maaih dauh, i dauh, maaih dauh aiv nyei m'dauh naaic, hmien siqv nyei m'dauh, yie baac mv hiuv. Mv baac daaih dongh ninh mbuo m'jauv mienh nor, ninh gorngv aqv, gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Ninh mbuo baac maaih zuiz nor, ninh mbuo nyei maaih 320 laangh nor, ninh gorngv nyei zuiz. Ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv oc, cingx jaang mv baac mbuo bun zeiv, yie mv baac se gorngv duqv taux deix dorngx bun jienv ninh mbuo. Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaiz zuiz. Ninh mbuo duqv haiz ninh mbuo nyei mienh hungh cuotv daaih tengx ninh mbuo orn mouh ceix zouv, ninh mbuo daaih taux, daaih houc taux mbuo oc, houc taux Tin-Hungh. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv liuz mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv mbuo yaac norm deic-bung haiz liuz, mbuo zanc naaiv ninh mbuo ih hnoi mbuo gorngv ninh mbuo mienv gauh camv mbuo yaangh mienh. Yie buatc nyei jauv oc, buatc daaih mbuo naaiv, se gorngv deix jienv naaiv, ninh mbuo a'hneiv jiex oc, duqv tengx ninh mbuo orn mouh ceix zouv, mbuo nyei domh mienh diex maac maaih zouv jaa-fin yietc zungv. Ih hnoi buatc ninh mbuo yaac njang hmien oc, njang mueic nyei bun mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, yie naaiv mingh ninh mbuo cui nzuonx mbuo nor oc, ninh mbuo gorngv nyei jauv hnangv nor. Yie naaiv mingh ninh mbuo cui mbuo fun-faqv aqv. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh mbuo yaac a'hneiv, ninh mbuo yaac benx bing, ninh mbuo yaac gengh benx doz. Ninh gorngv hnangv nor, Tin-Hungh orn ziangx ninh mbuo benx doz. Liuz mv norm zouv mouh oc, mv norm zouv mouh naaiv, ninh mbuo Tin-Hungh ih ndorm orn ziangx mbuo norm zouv mouh hinc aengx faaux guaic, faaux guaic ninh mbuo tin-dorngh, tin-zou tin-dorngh gu'nguaaic mingh. Liuz ih hnoi, maiv zanc yie mv hiuv, ninh gorngv ih hnoi mbuo mangc jienv naaiv lungh zaangc oc. Lungh zaangc naaiv maaih hleix, naaiv hleix gitv daaih, gitv daaih daaih hnangv a'zanc mbuo orn zouv nor oc, jangx jienv mbuo buatc mv zeiz guaix oc, mbuo ziangx mbuo ndaangc. Hnangv gu'nguaaic lungh zaangc hleix oc, hleix naetv jienv benx yietc norm zouv mouh nyei gu'nguaaic, daaih duqv mbuo norm zouv, naaiv mbuo 12 fingx mienh nyei zouv mouh, hinc aengx gu'nguaaic. Liuz naaic ninh mbuo, naaiv mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei zouv, ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo naaiv baamh gen benx fin-mienh nyei zouv, hinc aengx gu'nguaaic zouv mouh dinc oc. Se gorngv deix, jiex nor mbuo buatc aqv, wuov naaic hleix oc, hleix naetv daaih, ninh mbuo naaic benx zuqc nyungc, naaic hleix naetv naaic wuov, naaic Tin-Hungh mbuo zoux daaih bun mbuo ga'ndiev baamh gen buatc oc. Se gorngv deix jienv naaiv, ih ndorm ninh mbuo qov daaih bun yie buatc liuz, yie se zunh daaih bun jienv mbuo hnangv nor. Gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz norm zouv mouh nyei jauv hnangv nor. Naaiv benx doz nyei jauv, benx fin nyei jauv. Yie naaiv mingh Tin-Hungh dorh mbuo nyei jaa-fin naaic orn benx doz oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv hnangv nor, ninh mbuo daaih cui mbuo. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz nzunc hnoi gorngv daaih cui daaih mbuo zanc norm zouv, zanc norm wuov Tin-Hungh mbuo nyei jauv oc, tengx mbuo yietc zungv, yie aengx zunh waac nyei jauv. Gorngv taux mbuo yietc zungv ih hnoi mbuo fun-faqv naamh nyouz haiz liuz, meih mbuo gorngv ih hnoi tengx mbuo orn mouh ceix zouv jaa-fin. Mbuo wuov zanc loz-hnoi ninh mbuo yiem jiex mbong zaangc oc, yiem gemh maeng ndiev, yaac yiem mbuo buatc naaic jauv nyei yaac siex oc, ndiangx yaac maaih, dapv ninh mbuo nyei zouv dauh nyei jauv. Ih hnoi Tin-Hungh tengx ninh mbuo fioux njang nzengc bun jienv, ninh mbuo yaac cing. Nzunc hnoi ninh mbuo daaih gorngv a'zanc ninh mbuo zunh daaih bun mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo cui nzuonx mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo nyungc nyaanh zinh nyaanh nyei lungz nyei jauv, ninh mbuo cui yiem cui nyaanh bun mbuo oc. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Cui dorn-jueiv yiem naaiv mingh yaac guai, yiem naaiv mingh hnangv nor. Ninh gorngv nyei jauv bun mbuo. Se gorngv deix oc, ninh mbuo nyei jauv, yiem nyei jauv gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv mbuo yaac norm deic-bung, da'faanh mbuo tengx Tin-Hungh mbuo, mbuo jaa-fin orn mouh ceix zouv, fioux nzang mouh dinc nyei jauv, ninh gorngv hnangv nor. Liuz yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz, aengx gorngv taux naaiv lungh ndiev oc, lungh ndiev nyei jauv, yie se gorngv bieqc lungh ndiev. Naaiv lungh ndiev nyei jauv, a'zanc Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih ziux gunv mbuo, mv gunv ih hnoi ninh aengx heuc mbuo zoux norm zipv, mv baac yie hnoi yie tov taux ninh, yie mbuox dauh wuov, wuov dauh fin-sa'gorx nyei, yie bov fin-sa'gorx, yie gorngv taux bun ninh muangx. Yie haih maac haic bun yie, yie mv oix zoux aqv. Yie buov hung tov mangc gaax ninh naaiv norm faah hlaax saeng-yietv naaiv, Naaiv ninh mv baac daaih yietc dauh mba'ong dorn oc, Tin-Hungh naaiv se gorngv deix bun mbuo, weic zuqc 3 hlaax saeng-yietv ninh cuotv seix oc. Liuz wuov nzunc hnoi yie tov mbuox ninh naaiv, yie oix zuov norm naaiv 30, mbuo saeng-yietv norm naaiv 3 hlaax saeng-yietv naaic, yie suiv mingh taux wuov 4 hlaax saeng-cietv wuov caux yietc njiec aqv nor. Ninh gorngv mbuox yie, aav, sueih binc meih. Ninh gorngv hnangv naaic muangx daaih ninh buatc mv nangc njang. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv hiuv liuz, hnangv mbuo ภาษา jangx haih piaux mv ndutv nor mangc gaax oc. Yie zuqc i ndorm mangc gaax gorngv ninh daaih, daaih mv dau nor mbuo daaih zuqc zoux aqv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv maac haic bun mbuo nyei lorqc, mv baac kouv dingc aqv. Mv baac yie yaac douc waac nyei mienh, yaac caux ninh mbuo mingh lungh ndiev nyei mienh. Yie naaiv kouv dingc oc, lungh muonz zungv duqv njormh oc. Yie se gorngv deix bun mbuo naaiv dauh dauh duqv hiuv. Liuz aav zanc tengx ninh mbuo jienh singx douc daaih bun mbuo naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv oc, bun mbuo naaiv ninh mbuo buatc lungh ndiev mv doix diuc aqv. Mv zuqc hnoi naaiv 3 hlaax saeng-yietv naaiv norm hnoi, naaiv ninh dorh suix daaih bun dorh njiec bun mbuo. Naaiv mbuo dimc jienv hongh gan jienv naaiv dieh ndaauv naaiv mingh. Naaiv ndie ndaix jienv mingh aqv, mbuo dauh dauh aengx ndaix gan jienv naaiv guaaic, daaih gan naaic dieh hongh guaaic mingh aqv oc. Bun mbuo maaih huaav maaih 12 dauh zuov ndaangc bung zipv deix suix njiec daaih, naaiv bun mbuo 12 fingx mienh, naaiv mbuo dauh dauh nyatv nzoih oc. Naaic se naaiv lungh ndiev, naaiv kuonv lungh ndiev, naaiv lungh ndiev dongz nyei jauv oc. M'diuh suix gan mbuo hnangv nor nyei jauv, naaiv gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, hnangv nor hnangv naaic weic zuqc gorngv yie nziex tiuv mv ndutv oc. Haaix ndongc haaix oix suiv mingh taux wuov 4 hlaax saeng-cietv, buatc ninh maiv nangc njang naaic hnangv nor, naaic zuqc dongh norm dorngx. Benx zuqc gorngv hnangv gorngv yie zuiv mbuo, mbuo jangx mv hnamv mbuo nyei fun-faqv fai nyuoqc, yie se jauv hnangv nor. Hnangv muangx daaih tiuv mv nangc ndutv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Liuz taux ndaangc mbuo nyei haaix maac haic bun mbuo. Naaiv yie gorngv liuz faah naaiv 3 hlaax saeng-yietv aengx zoux, aengx 4 hlaax saeng-cietv aengx zoux mba'ong hungh nyei jauv naaic, yie haiz baac maac bun yie cung oc. Haiz kouv dingc aqv hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh diuv liuz, gorngv hnangv daaih gengh maiv ndutv liuz nor, mbuo zuqc zoux aqv norm zipv hnangv nor oc. 3 hlaax saeng-yietv oc, jangx jienv hnangv nor. Mborqv lorh mborqv nzox nyei oc. Maaih mienh biomv nzatc nyei naaiv hlo haic nyei, mv baac norm ngaan naaic hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo, naaic weic mbuo aengx zipv doz nyei jauv oc, zipv lungh zaangc doz. Haaix jiex gorngv nor, maiv mbuo lungh ndiev mouc yangh, mouc yangh aqv jiex, wuov hnoi wuov mouc siqv jiex, mouc wuov mouc maeng jiex, mouc yangh jiex. Ga'ndiev mbuo naaiv haih meih nzengc wuov. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Naaiv aav lamh taux aqv. Naaiv mv zuqc la'pa'hnyangx wuov zanc mbuo haiz nyei video zoux cuotv, zoux cuotv lungh ndiev nyei gorngv mbuo borqc gu'nguaaic hlo gau njiec mbuo naaiv njiec yietc lorh nyei norm dorngx, buatc lungh jieqv heuc mbuo zuqc nzuonx biauv haav janx-faix deic-bung yietc zeiz, heuc mbuo zuqc nzuonx biauv maiv gan yiem ndeic. Yiem ndeic naaiv njoux mv cuotv mbuo zuqc gaatv buov hung nor wuov. Aav zanc naaiv njiec Janx-Laauv deic-bung oc, njiec yietc norm dorngx mbuo mangc naaic. Yie mbuo duqv buatc nyei jauv gengh buatc daaih zien bun mbuo. Liuz wuov nzunc naaiv ninh njiec norm dorngx hnangv, mv nzunc naaiv ninh, naaiv mv nzunc naaiv meih nyei jauv ninh gorngv meih nzengc mbuo naaiv baamh gen oc. Taux aqv hnangv nor oc. Mbuo jangx jienv naaiv yie mbuo douc naaiv zien nyei hnangv bun mbuo, weic zuqc yie mbuo duqv buatc nongx, mienv caux yaangh naaiv mbuo duqv buatc nongx oc. Liuz daaih douc bun mbuo. Hnangv gorngv daaih naaiv haeqv mbuo gamh nziex nyei lorqc, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Naaiv Tin-Hungh ninh nzuonx yaangh ninh goux jienv mbuo fun-faqv, dongh mbuo mv bieqc hnyouv aqv, dongh deix naaic haih haeqv duqv zuqc mbuo nyei nor maah. Yie se gorngv jienv naaiv, hnangv gorngv daaih bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Dongh mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei fun-faqv ninh benx ninh nyei nziaamv-fei, benx ninh nyei nziaamv wuov deix liuz, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex oc. M'deix jauv hnamv daaih gorngv haih benx ciouv yie haih dimv duqv mbuo nangh nyei oc. Wuov batv nduqc bun nzoih yie, bun nzoih nzengc yiem naaiv liuz, gorngv haih mbuo za'gengh haih meih naaic yie haih ziangv duqv mbuo aengx nangh nyei. Benx loz-hnoi mienh gorngv gu'jorngh wuov dimv wuov oc, dimv mbuo duqv dimv duqv nangh nyei wuov hnangv nor, dimv siqv dimv maeng wuov. Se gorngv deix jienv naaiv, hnangv norm baeng mbatv naaic da'maaih maeng maaih siqv oc. Yie se gorngv deix bun mbuo. Liuz se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh, mbuo se mv zuqc faix hnyouv oc. Ei jienv liuz Tin-Hungh oix heuc mbuo gorngv aav zanc naaiv oix heuc mbuo tim Tin-Hungh oc. Weic zuqc gorngv tim Tin-Hungh zoux nyungc, mv gunv mbuo yiem go mbuo tim nzoih. Tim nzoih liuz Tin-Hungh naaic yiem naaiv gorn zaangc oc, ninh mbuo yietv zoux mbuo dueiv zaangc naaic mv zuqc zoux, hnangv mv zuqc zoux mbu'ndongx mbuo naaiv mbuo gorngv jaa-fin nyei jauv. Mv baac mbuo orn ninh daaih tim benx ninh nzengc aqv. Mbuo mienv mbuo haengh sic nyunc horngh tim bieqc nzengc ninh, ninh daaih goux nzengc aqv oc. Liuz wuov zuqc nor naaic mbuo zungv mv zuqc zoux aqv. Mbuo gorn zaangc zoux liuz dueiv naaic daaih njien-youh gorngv mv zuqc zoux nyungc, mbuo daaih buov hung dimv jienv. Naaic mbuo daaih gorngv wuov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi haaix norm hnoi wuov tengx mbuo jaa-fin nor mbuo daaih zuqc mbuox jienv. mbuo tong ninh mbuo hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv hnangv naaic hec jiex bun mbuo oc. Se gorngv deix jienv naaiv hnangv naaic yie daaih gorngv cuotv bun ninh mbuo mienh maanh baeqc fingx, gorngv mbuo duqv dimv Tin Hungh nyei yiem deic-bung yaac nduqc wuov, mv maaih mingh wuov deix mbuo yaac daaih mv zuqc mbuo buov hung zipv jienv hnangv nor oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yiem naaiv zoux, zoux daaih mbuo gorngv 12 ninh fun-faqv naamh nyouz naaic daaih cingx nyungc naaic ninh nyei siang-bei ninh daaih zuqc goux, oix zuqc fioux hnangv nor oc. Hnangv nor liuz mbuo daaih gorngv nziouv nziouv mbuo daaih tim nzoih Tin-Hungh hnangv nor. Aav, yietc lungh ndiev nyei jauv oc, naaiv se daaih gorngv daux oc bun mbuo, ninh daaih heuc mbuo tim nzoih ninh daaih goux duqv lorqc jauv nyei jauv oc, yie se duqv buatc nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv daaih bun jienv mbuo oc, zanc naaiv maaih mienh se mbuo gorngv ninh fun-faqv tim daaih camv haic lorqc. Se gorngv deix jienv naaiv, mv gaengh gorngv haaix norm hnoi mv baac yie oix zuqc aengx mbuox ninh mbuo tim nzoih Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo gorngv nzoih nzengc daaih cuotv daaih mangc gaax, ninh nyei fun-faqv mangc gaax gapv duqv mbu'ziex huov oc. Se daaih hnangv nor. Liuz wuov deix aqv, ninh guon aqv oc, ninh guon ninh บัญชี liuz aqv, hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv. Naaiv yie tengx ninh douc nyei waac oc, naaic ninh se ninh mbuo ninh douc daaih nyei waac oc. Naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yiem mienh camv. Naaiv yie se gorngv daaih tengx ninh douc bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo oix ei ninh wuov deix se daaih ei jienv hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv hnangv nor daaih naaiv lungh ndiev yienc aiv jienv daaih, naaiv lungh ndiev aiv jienv jorm jienv daaih. Liuz gorngv taux lungh ndiev oc, naaiv ninh jiex douz. Jiex liuz douz liuz zuqc aengx jiex wuom, jiex liuz wuom liuz nzunc nor aqv, ninh daaih yienc duqv nzengc mbuo baamh gen. Jiex liuz douz buov liuz mv nzengc liuz naaic, domh wuom jiex, domh wuom aengx yiem nzunc liuz, gorngv mv nzengc liuz mbuo aengx yienc baan hnangv nor gorngv. Hnangv gorngv hnangv daaih lungh ndiev naaiv ceux lunc gau, mienh gorngv baeqc fingx naaiv jun kiqv jun maanc kiqv maanc liuz aqv, mv maaih mienh maanh baeqc fingx. Liuz nzunc nor yienc norm lungh ndiev, lungh congx yunh mbeux nyei jauv, yunh nyei jauv. Yie Tin-Hungh gorngv nyei jauv bun mbuo, ninh gorngv hnangv nor, mbuo lungh zaangc siou nzengc aqv oc. Hnangv nor, mv maaih naaiv lopv lungh ndiev baamh gen naaiv, mbuo ga'ndiev baamh gen naaiv mv maaih congx, mv maaih haaix nyungc hnangv nor. Yiem lungh ndiev hnangv nor mbuo naaiv benx fin-mienh mv zuqc nyungc haaix nyungc oc. Se gorngv deix jienv naaiv, naaiv se yiem mbuo lungh zaangc nyei waac douc daaih bun mbuo baamh gen hnangv nor. Ninh gorngv lungh zaangc ninh mbuo gorngv taux norm hnoi aqv, gorngv hnangv lungh ndiev yienc liuz aqv, naaiv congx nyei jauv mbuo mv maaih aqv, yienc nzengc aqv. Haih zoux yaac maiv haih zoux, maiv haih mbeux aqv, maiv zoux mv cuotv. Lungh zaangc ninh mbuo guon yaac oc, deix jauv. Zanc naaiv ninh mbuo lungh zaangc mv baac bun taux siouv nyei ninh mbuo zoux taux dongh deix dorngx oc. Zanc naaiv ninh mbuo lungh zaangc bun njiec daaih, haih maaih mbuo taux haih maaih zoux hnangv naaiv. Liuz mv nzunc naaiv ninh mbuo guon naaiv ninh mbuo siou nzengc aqv oc. Ninh mbuo gorngv mbuox yie hnangv naaic, se daaih douc daaih bun mbuo mienh maanh. Mbuo gorngv aeqv, daaih zoux mv benx, naaiv lungh ndiev zoux benx nyei oc. Mbuo gorngv lungh, naaiv lungh ndiev mv haih yienc buatc hnoi-hnoi hnangv naaiv, mv haih yienc, yienc nyei oc. Mbuo mv dungx hnamv aqv nor. Se gorngv deix bun mbuo hnangv haaix yaac yienc oc. Yie funx 100% yienc hnangv oc. Mv zeiz zungv jiex ndaangc 100% oc, 1000% yienc oc. Hnangv nor, yienc mbuo naaiv มนุษย์ naaiv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv haiz oc. Gorngv daaih mv zeiz gorngv gorngv haeqv mbuo oc, se gorngv deix mv baac mbuo buov hung goux jienv Tin-Hungh ninh daaih nzuonx yaangh. Ninh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh goux ninh nyei mienh maanh baeqc fingx oc. Ninh nyei nziangh-fei loz-hnoi, ninh gorngv ninh mv duqv goux mbuo naaiv mienh maanh cuotv. Mbuo gorngv yiem mbuo cuotv naaiv lungh ndiev, mbuo benx มนุษย์ mienh naaiv yiem naaiv baamh gen. Mbuo naaiv zeix mbuo mienh maanh cuotv ndaangc jiex, yiem naaiv cuotv ndaangc jiex janx, mv baac mbuo mv haih duqv maaih ziouc dingh hnangv nor. Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih naaiv ninh yienc lungh ndiev oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, yienc lungh ndiev liuz nzunc nor koi hungh oix bungx wuom daaih hnangv loz-hnoi jiex mbiu-sui yiemx yiemx wuov. Tin-Hungh aengx njiec mingh gorngv taux koi hungh liuz nzunc nor, hnangv naaic yie daaih caux jienv Tin-Hungh duqv bieqc taux koi hungh dinc oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Hnangv naaic, gorngv duqv koi hungh aqv, ninh maiv yienc, mv yienc wuom, mv baac ninh bungx wuom yiemx nyei. Yiemx yietc norm, yietc norm, yietc norm deic-bung, yietc norm จังหวัด haiz yiemx gih haiz yiemx duqv nzengc nyei oc. Gorngv jiex wuom mv baac hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv, mienh gorngv jiex domh wuom wuov hnangv nor oc. Naaiv geh zorng haih benx sai-ziou nyei lorqc. Ninh gorngv wuom yiemx nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv geh wuov geh zorng gaeqv benx sai-ziou naaic, mbuo weic wuom gaeqv yiemx. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh dauh oix zuqc gengh oix zuqc longc hnyouv nyei. Mbuo nyei mbuo mienh gorngv Tin-Hungh aqv, dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv oc, yiem mbuo nyei hnyouv, guaax an jienv mbuo nyei fiem, an jienv mbuo nyei hnyouv, gan jienv mbuo mingh. Hnangv nor, ninh fingx-sopv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv, Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo, mbuo nyei oix zuqc, zanc mbuo zuqc gorngv dorh Tin-Hungh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, guaax jienv mbuo nyei hnyouv, an jienv mbuo nyei jauv mingh. Liuz hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv, nzengc lungh ndiev nyei jauv daaih dongz mv zuqc mbuo oc. Deix jauv naaic hnangv nor, gorngv mbuo daaih mv maaih nyungc yiem mbuo nyei hnyouv haih dongz duqv zuqc mbuo nyei oc. Se gorngv deix jienv naaiv, deix wuov lungh ndiev yienc nyei jauv oc. Naaiv jiex douz yaac haeqv mbuo oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, se jiex wuom yaac haeqv mbuo hnangv nor. Naaiv zanc naaiv jiex baengc yaac haeqv mbuo. Zanc naaiv maaih baengc zingh jauv oc. Baengc zingh jauv aengx gorngv taux baengc nyei jauv. Baengc nyei jauv naaiv ninh maaih, zanc naaiv maaih buo, bueix hitv deix lungh muonz zanc oc. Mba'zorng naaiv ninh zuqc baengc haih cuotv nziaamv, nziaamv haih lorqc, nziaamv haih nqaai. Aa zanc norm nyutc douz oc, ziux mbuo nziaamv haih nqaai hnangv nor. Ninh gorngv nyei jauv, lungh hnoi naaiv nziaamv nqaai, lungh muonz nziaamv cuotv hnangv nor oc. Norm baengc nyei jauv hnangv nor. Mv baac daaih benx COVID yaac bien norm baengc naaiv hnangv nor. Naaiv kaux sic hnangv nor nor, meih mbuo oix zuqc kaux taux naaiv Tin-Hungh oc. Ninh bun nziaamv daaih gaanv mbuo, mv nzunc mv nzunc hnangv nor. Mv baac a'zanc ih ndorm nyei ndie oc, yie bun taux mv deix ndie naaiv goux taux mbuo nyei buonv-sin nyei nziaamv nyei jauv hnangv nor. Naaiv ih ndorm nyei ndie naaic hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo henv haic nyei. Mv deix ndie naaiv mbuo gunv hopv liuz jangx norm mbuo muangx henv jiex, zingh henv nyei bun mbuo lorqc hnangv nor oc. Yie hiuv duqv hnangv nor. Hopv liuz mbuo jangx hnoi mbuo yaac sin gengh heng nyei jauv hnangv nor. Mbuo yaac mv hniev nyei jauv bun mbuo oc. Naaiv ih ndorm nyei jauv naaiv gengh ndie mbuo maaih peix buo nyungc ndie oc, an jienv hnangv nor. Daaih jieqv nyei bun mbuo naaic hopv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo ih ndorm nyei ndie nyei jauv, gorngv taux ndie nyei jauv. Ndie gorngv daaih naaiv gorngv mv deix baengc nyei jauv. Naaiv se zoux gorngv mbuo nyei nziaamv mv nqaai oc, zoux daaih bun mbuo nziaamv nyiemz. Yiem naaiv mingh Tin-Hungh gorngv ninh goiv daaih mbuo nyei nziaamv naaic, nziaamv mv maaih siqv oc. Yiem naaiv mingh yie mbuo gorngv Tin-Hungh gorngv dieh nzunc, gorngv haih yienc lungh ndiev gorngv baeqc mienh maanc maanc meih liuz mv baan liuz nor, cuotv wuov baan seix aqv nor, mbuo nyei nziaamv naaic maeng oc. Maeng naaic yienc liuz maeng aqv. Mbuo a'zanc naaiv mbuo yaangh naaiv mbuo nziaamv siqv oc. Mv nzunc naaiv mbuo nziaamv maeng, maeng naaic benx ziux, maeng naaic yienc liuz yaac mv haih gox. Yienc liuz daaih dongh naaic, mienh gorngv nziaamv naaic siqv naaic ninh haih gox. Mv nzunc maeng ninh mv haih gox aqv. Ninh hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Yie buatc ninh zoux daaih ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac zuqc daaih bun mbuo. Yiem naaiv mingh yaac goiv mbuo nyei nziaamv benx maeng hnangv nor. Maeng naaic benx nyiemz oc hnangv nor. Mv haih gox aqv. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor benx fin nyei mienh, nziaamv maeng hnangv nor oc. Se gorngv deix bun mbuo yietc zungv liuz fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh duqv haiz liuz hnangv nor. Gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo gorngv yienc lungh ndiev nyei jauv hnangv naaic. Liuz aengx gorngv taux yiem naaiv mingh oc, mbuo zoux deix zipv nyei jauv, yie mbuo gorngv buatc mbuo buatc cuotv Facebook, buatc zueiz gorngv zueiz nimc ging jaiv zuiz nyei jauv oc. วันเสาร์ caux วันอาทิตย์ ih hnoi oc, deix jauv yie mbuo dorh mbuo gorngv hnangv mbuo cing-ndongh mbumv nzengc nyei. Yie mbuo dorh mbuo mingh taaix, mbuo buatc taaix oc. Se gorngv deix jienv naaiv, gorngv daaih bun mbuo dauh duqv hiuv. Mbuo zueiz mingh zueiz daaih wuov deix, mbuo cing-nzengc wuov deix, Tin-Hungh gorngv hitv deix mbuo, yie mbuo zuqc zoux daaih nqaeqv jienv mbuo. Yie mbuo mv gaengh bun mbuo domh mienh daaih buangh mbuo nyei jauv hnangv nor. Gorngv hnangv bun mbuo domh mienh daaih buangh diex maac ni, buangh mbuo nyei jauv naaic, haih dorh mbuo mingh nyei maiv haih nzuonx oc. Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic nqaeqv jienv, haiz yie zoux jauv daaih nqaeqv jienv mbuo oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, gorngv zueiz nimc ging nyei jauv oc. Se gorngv buatc mbuo domh mienh nyei jauv naaic hnangv nor, yiem naaiv mingh mbuo haih buatc aqv oc. Se gorngv deix jienv naaiv mbuo daaih nimc doz duqv camv nzunc nyei nor, mbuo buatc nyei jauv, buatc doz, buatc ging nyei jauv, buatc mbuo yiem ging nyei jauv hnangv nor. Se gorngv deix yietc hnoi maaih, yietc hnoi yietc hlaax nyieqc maaih i week, i week hnangv, yietc week naaic, yietc week maaih i hnoi. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo haaix dauh bieqc hnyouv oix daaih yaac daaih, daaih duqv nyei oc. Se gorngv deix jienv naaiv, buangh mbuo, buangh mienh muoz doic yietc zungv liuz fun-faqv naamh nyouz. Liuz jiex daaih gorngv taux meih mbuo maanc nyanc maanc hopv nyei lai nyei jauv dangh gorngv zengc ni, mbuo dorh jienv naaiv maaih fuqv maaih loqc nyei oc. Mbuo domh mienh nzueic fuqv njiec loqc daaih bun meih mbuo. Dongh deix lai naaiv oc, yie jangx ninh gorngv taux oc, lai nyei jauv. Mbuo dorh jienv fuqv, dorh jienv loqc nzuonx. Mbuo maaih gorngv maaih fuqv maaih loqc, haiz cong-mengh yaac yiem naaic. Ninh mbuo bun nzoih mbuo, mbuo dorh daaih gorngv wuov dauh dauh dapv jienv nzuonx biouv nyei jauv, yaac mbuo dauh dauh dorh jienv nzuonx hnangv nor, yietc dauh dorh deix, dauh dorh deix oc. Se daaih dorh duqv nyei lai-hnaangx haaix nyungc mbuo zengc mbuo dorh jienv nzuonx oc. Mbuo ong-taaix nzuic fuqv, mbuo nyei mienh gorngv tim zouv jaa-bin, maaih zouv jaa-bin yaac nzuic fuqv nzuic loqc. Naaic Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuic daaih bun mbuo oc. Mv nzunc nor mbuo siou fuqv siou loqc, mienh gorngv siou domh mienh nyei fuqv-loqc oc. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx. Ih hnoi se mbuo daaih taux oc, tengx ninh mbuo orn nzoih mouh ceix nzoih dinc liuz, bun mbuo yaac duqv gong-daqv siouc nyuonh dongh tin taux loh, mingh ziepc bung biaa louc yangh nor jiex liuz, mienh gorngv Tin-Hungh ndamv ziux gunv ziux goux mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouh. Ih hnoi zipv nzoih nyei tin-bing deic sokv nzuonx daaih ziux gunv ziux goux mbuo, mingh ziepc bung biaa louc yaac bun mbuo mingh zuqc bung qoux zuqc louc, mingh maaih Tin-Hungh fingx-sokv, maaih kuv fing yaac nzuonx daaih gorngv wuov zien fing zien doz ziux jienv mbuo, dauh dauh bun mbuo baengh orn, mingh haaix bung haaix louc yaac bun mbuo cing-gitv, nzuonx yaac bun mbuo taux hiaang mingh taux okv bun mbuo dauh dauh. Gorngv wuov zipv nzoih nyei tin-bing deic sokv oc, yiem naaiv buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv cuotv jien cuotv mengh. Ih hnoi yiem naaiv mingh Tin-Hungh bun mbuo gorngv wuov cuotv jien cuotv zeqv. Mienh gorngv ih hnoi mbuo yaac zipv jien, mienh gorngv zipv jien-douh, zipv nzoih jien-fangx hnangv nor oc. Se gorngv daaih bun mbuo buang gitv mbuo dauh dauh baengh orn oc. Yiem naaiv mingh. O, mv deix gaengh huaang nzongc nor maaih njuov gaengh bun. Jang gorngv gau jang norm mienh gorngv faam hlaax wuov saeng-yietv norm zipv oc. Gorngv gau jiex mv nangc nzengc nor, faam hlaax saeng-yietv norm zipv nor, mbuo gorngv ninh, gorngv gau ninh daaih maiv biei suiv nor, mbuo zoux gauh hlo norm ceng-mengh oc. Se gorngv deix bun mbuo, se duqv hiuv. Mienh gorngv ninh mbuo zipv taux mv diuh suiz nyei jauv oc, bun mbuo benx fin benx doz nyei jauv. Hnangv nor nor mbuo zuqc mbenc daaih gauh hlo naaiv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Suiz nyei jauv duqv naaic oix zuqc lorz 12 dauh m'sieqv dorn dorng nzoih nzengc. Mv nzunc naaiv mbuo zuqc ndongc paax nyei oc. Ninh nyei jauv hnangv nor, naaiv benx hungh nyei jauv oc. Naaiv hungh diex nyei jauv nor mbuo zuqc hnangv nor. Naaiv zipv ninh nyei tin-bing daaih bun mbuo, mbuo puoqc mbuo yietc zungv 12 fingx oc, bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor hnangv naaic daaih yienc naaiv lungh ndiev yiem mv zuqc mbuo. Liuz zuqc nor naaic maaih taux mbuo nyei naaiv norm zipv mbuo koiv hungh, mbuo hungh jiex daaih diemv ninh norm congx oc. Gorngv taux diemv ninh norm congx, naaic maaih jienv mbuo norm congx naaic mbuo mv gaamv nziex oc, douz nyei jauv, goux duqv mbuo nyei biauv nyei jauv, douz nyei jauv oc. Norm congx naaic yie hiuv duqv gorngv hnangv nor. Se hnangv naaic, maaih zanc mv diuh suiz oc, mv diuh suiz naaiv goux mbuo nyei nziaamv nyei jauv aengx caux jienv hnangv nor. Naaiv ninh mbuo gu'nguaaic jiex gu'nguaaic lungh, gu'nguaaic mbuoqc wuov ndau wuov mouh yaangh jiex naaiv mbuo yaac mv benx nyungc. Mbuo yie mbuo mv dongz mv zuqc mbuo, mbuo yaac mv meih nyei jauv oc. Naaic ninh gorngv taux ninh nziouv nziouv ninh bun mbuo hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Gorngv zoux norm zipv, norm dongh naaiv faam hlaax zipv naaic oc, se aengx mangc gaax yie aengx zuov naaiv aengx zuov i ndorm mangc gaax ninh. Yie gorngv taux yie jauv yie oix suiv mingh taux naaiv feix hlaax saeng-cietv nor lorqc hnangv nor. Ndorm ninh gorngv taux yie jauv, ninh gorngv mbuox yie dongh aqv, zueih binc yie nor, ninh gorngv naaic nduqc joux waac hnangv nor nor. Muangx daaih daaih ninh maiv nangc eix nor, mbuo daaih mv haih suiv nor gorngv aengx jaax ndorm gorngv ninh daaih mv gorngv nor nor, yie daaih mv haih suiv aqv oc. Se daaih gorngv jienv naaiv, hnangv haaix mbuo yaac daaih zuqc zoux aqv. Se daaih kouv deix yaac daaih zuqc zoux hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, liuz mbuo norm dieh norm zipv hnangv nor gauh hlo norm oc. Se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv, dauh bieqc hnyouv mbuo mv buatc mbuo mangc, ndaix jienv mbuo don jienv biangh mv baac mv ndortv aqv. Haaix zanc naaiv la'njoux mbuo ndaix jienv jiex mv baac mv ndortv oc. Se gorngv deix bun mbuo hnangv naaic oc. Deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Se gorngv deix mbuo zuqc mborqv lorh mborqv nzox nyei hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv oix zuqc lorz mienh biomv nzanc nyei oc, norm zipv naaic hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv baac gorngv yie suiv mv duqv liuz nor, gauh maiv haih bungx zoux aqv hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Zuov, yie gorngv mbuox mbuo, oix gorngv mbuox mbuo mienh camv duqv hiuv mv sienx nduov meih mbuo oix sienx hnangv nor yaac se mv gunv lorqc, yaac benx mbuo oix hnangv nor sienx, hnangv nor sienx yaac duqv nyei. Nyei hnoi bieqc norm hnyangx เดือนหนึ่ง naaic, ndaangc maengx naaic yie maaih dauh dorn, ninh zoux gong lungh muonz zanc, lorz lungh hnoi zanc, ninh nzuonx taux ndorm naaic 3 โมง fai 4 โมง nzuonx biauv ninh faaux gu'nguaaic coux mingh bueix mi'aqv. Maiv njiec ga'ndiev wuov, caux วันที่ yaac mv njiec ga'ndiev, ninh daaih yiem gu'nguaaic hnangv, mv njiec. Caux mbuo daaih mbuo haaix zanc hmien hmuangv maengh mv hmuangx nyei. Liuz nor, paanx jiex daaih wuov, ninh caux deix Janx yiem wuov, yiem naaic internet naaic, ninh duqv nyaanh daaih muangx Janx domv ninh, domv ninh nor, kungx duqv nyaanh mbu'ziex yaac daaih bun nzengc Janx mi'aqv. Ninh biauv yaac mv tengx mbuo hietv. Liuz nor mbuo gorngv gauh gorngv gau ninh aqv, jiex ih hnyangx ninh se tengx mbuo hietv biauv. Nduov tengx mbuo hietv, yietc laanh yietc tengx mbuo hietv 300 biauv. Dongh naaic ninh zoux gong daaih ninh maiv yiem ga'ndiev, ninh faaux guaax mi'aqv. วันเสาร์วันอาทิตย์ ninh yaac maiv njiec, ninh daaih yiem gu'nguaaic hnangv. Ninh zoux taux ziangh hoc zoux gong naaic ninh jiez sin daaih, ninh zoux gong mi'aqv. Ninh caux mbuo hmuangx doic buatc mbuo hnangv buatc juv buatc mbeix zorng nor. Buatc mbuo naaic daaih hmien maiv hmuangx mbuo, ninh buatc mbuo ninh daaih, zanc faaux guaax ninh coux mi'aqv, njiec daaih ninh njiec daaih ninh mingh aqv. Dongh naaic bieqc naaiv เดือนหนึ่ง naaic, yie ndau wuov nanv ziangx se diex mbuo, yie mbuo tengx mienh kuv, daaih tien Tin-Hungh mbuo, daaih naaiv tien ninh Tin-Hungh mbuo, mbuo nzuonx mingh jiex ndorm ninh ziouc jiez sin daaih, jiez daaih mbuox ninh maa, heuc ninh maa dorh ninh mingh mbaengx zorqv nyaanh. Dorh ninh mbaengx zorqv nyaanh, gengh zorqv duqv 600 nyaanh daaih. Zorqv 400 mbuox mbuo, yie naaiv mingh ganh mbuo hietv biauv 400, bun baeqv, yie bun baeqv ninh maa zoux Christmas nyei ของขวัญ nor. Yie naaic daaih ninh mv nangc hnangv faaux guaax. Ninh se zoux gong daaih ninh bueix gaux ninh njiec ga'ndiev aqv. Mv hnangv zinh ndaangc wuov douc aqv. Naaic se yie nyei experience yie oix nduov express daaih bun mbuo yietc camv muangx. Naaic yiem mbuo hnangv haaix hnamv yaac se yiem mbuo ganh hnamv aqv. Yie nor se buatc hnangv jangx tengx deix yie nyei longc wuov lorqc. Yie naaic daaih nor yie ninh yaac daaih, ninh yaac mv maaih fungx Janx, mv fungx nyaanh Janx aqv. Ninh maaih se daaih hlaax nyieqc ninh tengx yie mbuo hietv biauv la'haaix nyei, hnangv zinh ndaangc dorc mi'aqv. Mbuo naaiv hnangv oc. Yie mbuo gaav luangh naaic, ninh mingh wuov gauh zoih domh nauz mbuo zoux mienv. Ninh zinh ndaangc muonz mingh muonz mi'aqv, mingh doic aapv jienv ninh hopv deix mbie hopv deix diuv, aengx nqa'haav hnoi ninh gorngv ninh mingh aqv nor, mv baac doic gorngv ziangh hnoi korv daaih ninh oix zuqc mingh, mingh caux ninh zieqv orv nyanc. Gorngv mbie la'haaix ninh gorngv mv mingh aqv, hmuangx hopv gau mbie yie zungv nquin nyei, mv baac yie nzuonx daaih ih hnoi yie dangh hnangv mingh zoux gong nor, ninh hnangv naaic gorngv, gorngv liuz mingh aqv, muonz naaic mingh gorngv muonz naaic duqv DUI mi'aqv. Ninh dorh ninh doic, dorh dauh doic mingh, bungx dauh doic cuotv, cuotv mingh hengh gau naaic ninh yangh Power Inn wuov domh jauv nzuonx, muonz naaic ninh guai mingh yangh dauh jauv-dorn nzuonx. Aeqv, ninh yangh haaix sipv jauv daaih, yangh wuov 70 daaih. Aeqv, mingh daux naaic 50 naaic diuh jauv naaic, mv nangc mv maaih stop sign naaic, hnangv mbuo gorngv youh hnangv wuov oc. Norm lutv naaic ga'hlang ninh lutv nzomz jiex ninh nyei gu'nguaaic, mangc jienv lutv dang jiex ninh lungh nqorngv guaix naaic. Liuz wuov ninh lutv, aeqv, ninh mingh zong janx, zong jauv-hlen nyei janx nyei lutv. Aeqv, ninh nyei lutv aeqv, dongh wuov ninh niouv lutv bung longx nyei, mv maengx bung naaiv waaic nzengc, lutv ping gapv jienv aqv. Waaic nzengc mi'aqv naaiv. Dih ndorm naaic muonz naaic janx daaih, ninh ganh zong liuz janx ninh korv janx ตำรวจ, liuz janx ตำรวจ daaih taux aeqv, test ninh yaac buatc haaix dauh naaic ninh lutv mbu'zorng wuov haaix yangh jauv yaac zuqc nyei, paanx mi'aqv liuz ninh. Mv baac janx gorngv meih zueih diuv naaic, dorh jienv ninh mingh taux ndiev loh aeqv, baeng nziaamv daaih benx DUI mi'aqv. Aeqv, liuz naaiv dorh ninh mingh wuonx yietc muonz yietc hnoi. Aeqv, nqa'haav hmuangx nzuonx taux biauv daaih, ninh bieqc gaengh bieqc ndiev laatc wuov nqetv wuov hnangv, ninh yaac maiv forv-zeih. Ninh yiem ndiev heuc yie mingh korv gaengh bun ninh bieqc, bieqc ga'naaiv ziqc gaengh daaih hnangv ninh gorngv, daaih qam yie, Aa maa, yie gengh gamh nziex gorx, yie kaav bangc, yie mv daic hnangv, yie daic nor yie a'hmuangx yie zungv daic mi'aqv nor, ninh nor gorngv oc. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh lutv ndongc naaic waaic. Ninh lutv naaic tor ih zanc tor nzuonx mv baac mv haih zorc duqv longc lorqc. Yie gorngv mbuox ninh, Guaav aac, ndongc wuov yie mbuo mv heuc meih lorqc, da'faanh meih lutv waaic mv baac Meih zuqc DUI, meih oix zuqc ei jienv Janx nyei leiz-fingx zoux Janx nyei gong. Yie mbuo mv hemx meih. Ndau wuov luv waaic dingc hnoi ganh lorz. Ninh daaih wuov mueic cuotv naaiv oc. Liuz aeqv, yie gorngv mbuox ninh, mv dungx nzauh. Se meih oix zuqc, Janx gorngv hnyouv naaic, meih oix zuqc ei, meih zuqc buov hung. Naaiv naaic, ninh yaac bieqc biauv daaih, yie aengx heuc ninh caux jienv yie buov hung. Buov liuz, yie zorqv duqv diuh suiz daaih tengx ninh heuc wuonh daaih tengx ninh, bun ninh daaih tengx ninh nyatv jienv. Daaih ninh se daaih, ninh ganh aengx buov duqv i nzunc hung aqv lorqc. Ndaangc wuov douc naaic se ninh zoux zoux mbe buatc ninh nyei ong gux mbuo naaic, ninh hiuv duqv buov hung nyei. Mv baac mv zeiz hnangv nor nor ninh mv buov. Nyei hnoi naaiv ninh nuqv hnangv nor liuz, ninh aengx buov. Yie gorngv mbuox ninh buov weic haaix diuc, meih luv waaic ndongc naaic, meih longx nyei dongh mv kuaaiv ga'naaiv naaiv, yie mbuo loc gorngv mbuox meih, zuqc goux longx nyei naaic. Ninh gorngv, maah, naaic daaih yiem mv nyei lutv aqv. Yie mv liuz nyei jaang, mv baac yiem mv nyei lutv naaic, corc ka'bangc naaic ninh zorqv kuaaiv ga'naaiv dapv jienv naaic bung naaic, naetv jienv wuov ninh nyei desk wuov oc. Mangc kuaaiv ga'naaiv naaic, corc bung lutv naaic mv waaic, mv maaih bung naaic daaih waaic mapv foi nzengc aqv. Mangc liuz naaic mv baac daaih gengh haiz maaih lamh kaux nyei lorqc. Yie hnamv zuqc gorngv ninh yaac daaih gengh maaih maengc, yaac mbuo gengh maaih Tin-Hungh tengx duqv mv zeiz nor. Zungv daaih hnangv ninh gorngv nor, maah, yie gorngv mv maaih good luck nor, yie zungv buatc maa mbuo lo a'hmuangx yie zungv daic mi'aqv lo. Ninh mingh daaih hnangv naaic gorngv. Laengz zingh share experience oc, laengz zingh oc. Muangx nor oc mienh muoz, yie se gorngv deix hnangv naaiv bun meih mbuo yietc zungv oc, sienx haaix nyungc nyanc mbuo oix zuqc sienx longx, sienx ziex percent. Mbuo sienx duqv 100%, ninh daaih tengx mbuo 100%. Mbuo sienx 10%, ninh daaih tengx mbuo 10%. Mbuo sienx deix mv camv, ba'nqaang ba'gaaix ninh daaih cuoqv mienh hnangv. Mbuo zuqc sienx, zuqc sienx buangv, dem mbaatc. Ninh se daaih goux duqv mbuo dorng dauh dorng mueiz, goux duqv nyungc, goux duqv cing. Liuz naaiv, mbuo gorngv mbuo maaih muoz-doic nongx haic, mv baac mv ndongc mienv gauh nongx jiex mbuo. Mienv hnoi-hnoi tengx mbuo. Mbuo maaih cien maaih gorx maaih youz, ninh mv hnoi-hnoi yiem wuov, hnoi-hnoi mbuo lorz taux ninh yiem wuov yaac missing aqv. Mienv naaic ninh maiv haih missing, yietc liuz yiem wuov, yietc liuz tengx meih mbuo. Yie se gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo bieqc hnyouv ganh nyei. Mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo miuc-dorn nyei leiz zaangc. Haaix dauh maaih hnyouv naaic yie mbuo goux taux, meih mbuo zuqc แนะนำ mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, miuc nyei jauv naaic haaix nor mingh haaix nor daaih, goux meih mbuo goux diex goux maac, goux cien goux ceqv, haaix nor goux bun meih mbuo bangc. Mbuo maiv maaih deic-bung, mbuo zuqc maaih miuc bun zuangx mienh bangc. Dieh fingx mbuo maaih deic-bung. Liuz naaiv gorngv mbuo maiv maaih miuc liuz naaiv mbuo benx hnangv ndau wuov saeng-kuv naaiv dongh dauh fai dauh yiem ndau laangh horngc. Liuz hnangv nor se gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv ga'naaiv mingh, lomh nzoih gapv hnyouv, lomh nzoih dongh hnyouv yiem naaiv mingh. Laengz zingh. Yie maaih very important message. Yie ganh benx daaih message. Mbuo zuqc mbuox mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv oc. Nqa'haav fu'jueiv nqa'haav hingv deix maa mbuo nzuonx seix nor, mbuo oix hnangv nor zoux. Mbuo oix zoux loz-hnoi jauv aqc yaac maiv fai? Fai zoux hnangv ih zanc hungh hec fai nor, mbuo oix zuqc อธิบาย deix jauv bun ninh mbuo muangx aqv. Gorngv ninh mbuo oix zoux hnangv loz-hnoi nor aqc nyei, naaiv yaac maaih mienh tengx nyei oc. Gorngv zoux hec nyei hnangv ih jaax nor, naaiv deix daaih naaiv Tin-Hungh zoux yaac maaih mienh tengx nyei. Mv maaih สมาคม ndongc ih zanc norm dorngx oc. Yiem naaiv lungh ndiev yie guarantee duqv mbuo ih zanc norm dorngx norm group dangc deix tengx mienh aqv, longx jiex mienh muoz. Yie mangc liuz aqv, maiv haaix dauh ndongc mbuo naaiv oc, norm group naaiv. Kaux dingc haaix dauh oix benx member yaac bieqc daaih. Taux ziangh hoc maiv haaix dauh tengx call yie mbuo. Yie mbuo mingh tengx duqv camv-buonc loh, mienh muoz. Mv lauh mbuo aengx ndongx jienv muoz. Mbuo nzengc taux hnangv nyei oc. Mienh yiem mangc gaax, oix dongh guanh ga'naaiv taux loh nor, dongh mv oix mbuo deix nor, daaih hnangv nor gorngv oc. Dongh oix mbuo deix nor, hei, yie mbuo doic maa deix taux guaic mbuo doic, m'nqorngv mbuo nzengc. Gueiv aac, maaih gorngv deix fang gueiv. Yie oix mbuo nor สมาคม nyei gengh oix nyei, mienh muoz. Laengz zingh mbuo, mbuo ceix duqv norm gorn-guv daaih oc. Loz-hnoi mbuo mv maaih mienh ceix, mbuo yietc norm gorn-guv mbuo Iu-Mienh naaic, meih meih yie yie. Mbuo gorngv mbuo bangc mbuo gorx mbuo youz nor, daux nzuonx dangh mbuo maaih haaix nyungc nor, mbuo heuc mbuo gorx mbuo nyei youz naaic ninh, meih mv hiuv nor ninh hemx meih. Ninh se aengx jaa hemx meih, gorngv wuov gorngv naaiv gorngv nyauv bun meih zoux naaic. Norm meih leiz naaic, mbuo mienh muoz yie hnamv daaih mbuo daaih buatc nyei deix jauv naaic. Liuz nor ih hnoi naaiv mbuo liepc duqv yietc norm wuic bieiv daaih tengx jienv mbuo naaic, mbuo camv dauh nyei zoux ziouv naaiv, mv maaih gorngv mv dauh lov zoux ziouv naaic, mv zeiz mbuo yietc zuangx mienh zoux ziouv. Mbuo maaih nyungc yaac maaih, mbuo gunv heuc daaih maaih dorngx bangc nyei oc. Hnangv ih zanc mbuo yietc guanh doic gorngv mingh taux haav, gorngv mingh tengx mienh zoux gong hlaax mingh taux naaic, zoux naaiv hnangv zoux mbuo ganh biauv gong ngor orqc, meih mv zuqc lorz mv zuqc naaic nyungc, maaih jienv mbuo doic mingh taux liuz daaih bungx ngaengc hnyouv mbuo zoux mbuo daaih zoux nyei aqv, mv zuqc zuov. Gorngv mbuo mv maaih nor สมาคม nor mingh heuc mingh taux mv baac zoux se zoux kaeqv, huaav nyuotv jienv buoz, laaix kauv jienv buoz, ziouc oix naaic deix yaac mv oix naaic deix, zoux daaih deix nyienh nyienh souv juov, mv maaih, hnangv mv maaih gorn mv maaih baengx nor wuov naaic, mv maaih gorn mv maaih baengx hnangv naaic. Ih zanc naaiv nor, longx jiex ninh mbuo zungv ceng jiex ndongc naaic bun mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv gorngv mbuo mv gaengh duqv bieqc faaux mbuox lorh, mbuo gunv faaux jienv mbuox gauh weih yietv oc. Gorngv mbuo mv faaux benx mbuox liuz nor, yaac daaih aengx mv zeiz gorngv mv tengx aqv, mv zeiz tengx nyei lorqc, tengx mv baac mv hnangv mbuo nyei. Gorngv mbuo faaux jienv mbuox naaic ganh benx nyungc oc. Liuz lorh, mbuo heuc, mbuo gengh oix zuqc heuc. Gorngv maaih nyungc liuz mv zeiz gorngv aengx zuqc mingh lorz liuz ga'hlen gorx-youz, lorz liuz se aengx lorz deix meih mbuo naaic i bung zorpc jienv naaic, naaic haih zoux gong, yie buatc paanc jiex daaih wuov hnangv naaic oc. Gorngv mbuo gunv daaih lorz lorz ninh mbuo mv bung. Liuz nor gorngv mv gaux liuz mbuo daaih mingh lorz ga'nyiec nyei naaic, dongh mv guanh mienh naaiv zoux gong naaic ninh mbuo mv zuqc tuix zeih, ninh mbuo yaac bungx ngaengc hnyouv, ninh mbuo gengh zoux ninh gengh bungx laangc zoux aqv. Gorngv meih mbuo aengx lorz gorx-youz hnangv nzuonx nqaang wuov nor, mbuo buatc nyei naaiv, maaih dauh baav ninh gorngv taux daaih gengh deng jienv zoux, maaih deix naaic suon lai taux daaih oix zoux deix yaac mv zoux deix daaih mbungh jienv yiem nyei naaic. Mv baac daaih mv maaih convenient naaiv, yie mbuox mbuo hnangv naaic nyei. Laengz zingh se gorngv deix hnangv naaiv hnangv. Yie se taan deix nyei buoz-lienh bun mbuo zuiz hiuv. Aengx gorngv taux yie mbuo mingh saau nyei yaauc deic-bung naaiv buangh gorx-youz, gorngv taux naaiv miuc-dorngh nyei jauv bun mbuo zuiz hiuv. Nduov wuov, yie mbuo duqv taux Việt Nam mienh, deic-bung hungh mienh wuov, ninh mbuo yiem yietc hnoi maiv daaih buangh yie mbuo. Se duqv yie mbuo buov hungh mienh nor, ninh mbuo longx hnyouv dingc daaih buangh yie mbuo, aengx bun nyaanh yie mbuo, bun ga'naaiv yie mbuo. Ninh mbuo gorngv buatc yie mbuo nyiec guoqv wuov, yiem norm miuc nyei mienh mingh, ninh mbuo dongh la'haaix go yaac daaih buangh daaih yie mbuo. Yie mbuo duqv Face taux jienv ninh mbuo ditv dorh nzoih, maaih nzoih nzengc. Ninh mbuo gorngv buatc yie mbuo taux wuov nor, ninh mbuo yaac gengh hnamv yie mbuo, yaac daaih buangh yie mbuo. Yie mbuo yaac gengh hnangv ndongc mba'mbeix nor, duqv buatc ninh mbuo naaic ndongc mba'mbeix oc. Liuz Laauh deic yaac maaih, Taiv deic yaac maaih. Taiv deic naaic maaih mienh buov hungh camv nyei oc. Ziex norm laangz, caux jienv nor naaic mbuo mingh, yie mbuo duqv buangh ninh mbuo ziex dauh naaic, ninh mbuo yaac gorngv, hnyangx-dong naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc zuangx ga'naaiv daaih mv duqv maaic, ninh mbuo buov ninh hungh ninh mbuo duqv maaic ga'naaiv cuotv mi'aqv, duqv zinh nyaanh. Ih zanc nor maaih ziex dauh aengx bun jienv nyaanh da'nqaang daaih bun mbuo. Naaiv gengh longx hnyouv dingc oc. Deix jauv naaic, gorngv mbuo haaix dauh oix buov haaix norm guoqv haaix norm deic-bung yaac longx, liepc dingc niamh-fim daaih buov hungh, gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo naaic, mbuo nyei maengc longx jiex wuov dauh aqv. Deix jauv naaic se daaih hnangv gorngv deix bun mbuo hiuv nyei, taux ninh mbuo lienh. Beiv saaix gorngv, aengx gorngv taux mbuo naaiv สังคม gu'nyuoz oc, yie gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo mangc gaax zanc naaiv maaih deix yiem go yiem mbatv oc, liuz jiex ndiev mangc State Wedding, mbu'ziex norm zipv ninh mbuo yaac daaih hoc mbuo, weic ninh mbuo longx hnyouv haic, ninh mbuo gengh liepc hnyouv haic tengx jienv mbuo. Mv baac zengc njiec mbuo mv deix nor mv dungx guangc doic oc. Domh nzoih hnangv haaix mbuo yaac zuqc nanv jienv fu'juonh nyei dongh fiem zoux jienv mingh. Dongh fiem zoux jienv mingh, mbuo hnoi jiex hnoi mbuo daaih zoux duqv ziex nyungc aqv. Ninh mbuo hnangv gorngv mbuo mv zoux nor, ninh mbuo ga'hlen ninh mbuo muangx jienv oc. Ih zanc nor ninh mbuo muangx jienv ziex dauh nor muangx jienv mbuo oc. Ninh mbuo ziex dauh naaic oix bun mbuo caeqv mbuo nyei doic nzaanx oc. Oix mbuo mv dongh hnyouv liuz nor, ninh mbuo gorngv, Hei, yie mbuo mv zoux mv baac ninh mbuo zoux gau hnangv nor leiz naaic, ninh mbuo muangx joux aqv oc. Ih zanc naaiv yie haiz nyei oc, taux nyei norm nyei oc. Mbuo zuqc gengh dongh hnyouv nyei zoux taux hnangv gorngv challenge taux, แข่ง taux ninh mbuo hingh ninh mbuo mingh. Bun ninh mbuo gorngv, Ov, deix lov zoux gau naaic ninh mbuo gengh zoux cuotv banh zeic oc. Mangc mangc ninh mbuo mingh haaix ndau ninh mbuo deix mienh naaiv ndutc ndutc dongh deix mienh hnangv oc. Naaic ninh mbuo gengh zoux duqv maaih kuv jauv nyei oc. Wuov zanc naaiv ninh mbuo dongh hei deix ninh mbuo daaih taux mbuo aqv. Ninh mbuo oix wuov deix daaih taux mbuo aqv. Dongh hei deix naaic, ninh mbuo mv maaih mingh duqv go mbu'ziex hnoi lorqc. Mingh ih hnoi ninh mbuo daaih hnyouv maux aqv. Yie gorngv norm dorngx naaiv สามัคคี jauv naaic, gorngv deix haaix nor bun mbuo duqv hiuv. Ninh mbuo haiz Mangc gaax yie gorngv naaic zien nyei fai, gorngv mbuo haiz zien nor, duqv la'kuqv nyei waac oc. Laengz zingh camv. Zuqc zuangx zien zuangx zeqv mbuo domh nzoih 12 fingx Iu-Fun haiz longx hnyouv camv nyei. Yaac mbu'ziex kang jauv yaac daaih haiz laengz zingh duqv wuov aav, diex. Daaih gorngv daaih liuz, gorngv cuotv daaih liuz mbuo daaih ei jienv ninh nyei waac, yietc kang zoux jiex yietc kang, yietc kang zoux jiex yietc kang, mbuo se daaih hnangv nor zoux jienv mingh. Mangc mienh muoz gorngv wuov yiem go yiem fatv wuov, ninh mbuo yiem go nyei wuov deix ninh mbuo yaac daaih gengh longc hnyouv nyei daaih, daaih duqv maaih hnyouv nyei buatc ndau wuov. Yienc ziouc muoc mbuo, gorngv seng nziex mbuo, ga'meix seng mbuo yaac yiem wuov jiex wedding, yaac waac nyaam mbuo deix. Buatc ninh mbuo mv baac yiem go nyei yaac fouv gorx mbuo, wuov laai yunh mbuo yaac yiem go nyei, mv baac buatc mbuo yaac gengh longc hnyouv haic daaih. Haiz jauv go nyei, jienv wuov ceng longc muoc mbuo ndiev maaih setv, yaac buatc mbuo yaac hin yaac ong mbuo, yaac buatc mbuo mv baac daaih buatc longc hnyouv daaih nyei, mbuo yaac corc daaih gorngv mbuo mv maaih hnyouv nor, mbuo yaac corc mv haih daaih, jauv yaac go nyei. Mbuo yaac buatc mbuo yaac daaih duqv maaih hnyouv nyei, yaac mbuo maaih gong-daqv maaih deix buonc dingc aqv. Liuz yaac daaih gengh haiz laengz zingh gorx wuov Tin-Hungh cuotv seix daaih bun wuov diex tengx douc waac daaih mbuox mbuo Iu-Mienh 12 fingx haaix nyungc mbuo se daaih haiz duqv muangx liuz mbuo se daaih haiz duqv bieqc hnyouv camv nyei. Dauh dauh se gorngv wuov liuz daaih maaih ndau lorngh muonc jaa domh nauz mbuo yietc zungv maaih ninh mbuo gox deix baan se haaix nyungc maaih ninh mbuo norm heix zingh weiv mbuo deix, ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo gauh hiuv deix, haaix nyungc mbuo se daaih maaih ninh mbuo deix nzipc jienv deix mbuo loz-hnoi nyei jauv. Mbuo se daaih haiz maaih lamh kaux nyei, gorngv hnangv ninh mbuo deix daaih mv haih zoux mv duqv liuz nor, mbuo mv baac daaih gengh saau deix mbuo nyei wuov loz-hnoi nyei jauv aqv. Liuz daaih haiz yaac mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv deix njiec mbuo naaiv. Mienh muoz dauh dauh gorngv wuov, daaih yiem go yiem fatv, daaih se daaih taux dorngx nzuonx yaac taux biauv, daaih yaac mv nyie zeiv nzuonx yaac mv nyie naanc oc. Ziex dauh mienh muoz, wuov ziec bung cien ziec bung ceqv, daaih se zingh gitv nzuonx baengh orn nyei. Yie naaiv mingh dieh hnoi mbuo aengx ganh buangh jiex siang oc. Yiem longx oc. Duqv ninh mbuo yiem go wuov deix, ninh mbuo daaih lauh haic aqv. Maaih deix ninh mbuo zuangx hmuangx mv duqv bueix njormh ndamv muonz daaih daaih. Ninh mbuo buov hung nzuonx oc. Ih hitv naaiv mienh nzuonx zuqc nzengc aqv oc. O, ninh mbuo yie naaiv, ninh mbuo zoux gong fioux, yie mbuo daaih mv haih zoux haaix nyungc, daaih jiex naaiv mangc mienh, jiex wuov mangc mienh hnangv. Naaiv hitv ninh mbuo nzaaux nzormc mbienv daaih jiex oc. Nzaaux ziangx sortv nqaai. Nzaaux nzormc mbienv sortv nqaai an jiex wuov ninh mbuo. Mv bung deix nzaaux. Cingx yie maaih gong aqv. Hnangv nor oc. Ninh mbuo gorngv cingx mienh camv gauh ndui ndui nyei zoux gong nor, yie mingh huaav zoux nyei mingh oc, mv duqv daaih mangc ninh mbuo. Ih hitv naaiv ninh mbuo zoux ziangx aqv, cingx daaih taux. Taux daaih yietc zaih mi'aqv, mv duqv ziux mienh muoz aqv. Jaax cingx yie mingh ziux wuov ninh mbuo gorngv waac mienh. Ninh mbuo gorngv waac mingh ziux ninh mbuo. Nzaaux nzormc mbienv nyei mienh muoz, ninh gorngv cingx mienh camv haic loh. Ih hitv naaiv cingx jaa mienh camv, zaangh guanh nyei nor, tengx jienv nor. Yie mingh ziux ninh mbuo yiem haav bung gorngv waac mingh liuz, mv duqv daaih ziux ninh mbuo sieqv dorn zoux gong kouv wuov deix. Meih jangx jienv daaih meih nzuonx nor mbuox yie oc, yie maaih meih nyei receipt meih mbie wuov oc. Fai yie bun meih ih zanc aqv. Hnangv nor dangh meih daaih lorz yie oc nyungc aqv. Jaa-caeng. Lorz mv duqv dorngx an wuov ninh bouh jienv kuinx faaux kuinx njiec. Buangh mv deix naaiv ninh mbuo buov hung loh, buov hung daaih nzuonx loh. Lamh deix ziangx aqv. Ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo zoux gong kouv haic oc, gengh longc nqorngv-famv oc. Slow down. 30, 40, 26.